Og dette jo klimafrokost nummer 21 faktisk. Og Norsk Klimastiftelse heldig og har et godt samarbeid med Kavli-fondet, som nå har besluttet også å støtte de klimafokusene her i 3 nye år. Og det betyr at klimafokusene i dag, det den første i den rekka på 3 nye år med klimafokust. Så temaet i dag, det Norden som lokomotiv for energiomstillingen. Og for tida så pågår det jo et formelt samarbeid, et arbeid om nordisk samarbeid. Det tidligere Nokia-sjef, Jorma Ollila, i vår la frem en rapport som mange av dere har lest om, og som konkluderer med at Norden bør kunne bli ledende i overgangen til lavkarbonsamfunnet. Og så har vi tidligere klimaminister i Norge, Tine Sundtoft, som også leder et analysearbeid, strategisk analysearbeid, om miljøsektoren i Norden, for å finne påvirkningsmuligheter som finnes i miljø- og klimasamarbeidet. Så vårt mål i dag det jo da å løfte denne debatten litt mer ut i det offentlige rom, blant flere mennesker, sånn at ikke denne debatten bare foregår i de lukkede rom. Og derfor har vi invitert kapasiteter fra Sverige og Danmark og Norge til å diskutere temaet. Og også 2 nyvalgte, revalgte stortingsrepresentanter. Så først ut i dag, det Mathias Goldman. Du leder altså Fores i Sverige, som en grønn og liberal tankesmie, og dere har kontorer 3-4 steder i Sverige, vet jeg. Og nå skal du blant annet svare på hva som da status for energiomstillingen i Sverige. Vær så god, Mathias Goldman. Tack, jag pratar svenska och jag snackar dansk, men norska har ännu inte lärt mig, så det är målet för dagen för mig. Fantastiskt roligt att få vara här. Jag träffade mina norska och danska vänner för ett par månader sedan när vi hade nordiskt mästerskap i hållbarhet. Och det slutade lika. Så det är ju skönt att dels kunna lägga den kampen bakom oss och dels den här gången istället kunna fokusera på vad vi gör bäst tillsammans. När vi utnyttjar de olika delarna som vi är bäst på. Fores står för Forum for Reforms Entrepreneurship and Sustainability, och vi försöker se till att den här hållbara omställningen som vi behöver göra, att den blir både lönsam och morsom så att alla har lust att vara med på den. Det är vårt övergripande mål. Och med oss har vi nu, jag har behövt uppdatera den här igen, för senast igår var det något nytt företag som hakar på, men med oss har vi en väldigt bredd av aktörer. Och många får inte ens ha med sina loggor, utan kommunerna, 36 kommuner, får dela på en logga på sliden så att de så de får dela på en stol på mötena. Men det är väldigt, väldigt roligt att se vilket tryck det nu finns. Det märker man också på uppslutningen på den här tidiga frukosten, att det finns nu en väldigt, väldigt spänning inför omställning. Och när jag på armlängds avstånd följer diskussionen om vem som ska regera detta vackra land, så är jag glad också att se att hållbarhets- och klimatfrågorna så tydligt nu börjar komma med. Kanske inte det man allra först diskuterar, men sen kommer det nog vara ganska viktigt för hur man kommer vidare. Spännande att se. Och jag vill börja med ett perspektiv som jag tror är gemensamt för Sverige och Danmark och Norge, där vi i Sverige definitivt har lärt oss av er, tack, av er i Norge och i Danmark. Och det är att när vi i Sverige alldeles nyligen antog våra nya klimatmål, så började vi med en diskussion om varför ska vi göra det här då? Och då när man tog de klimatmålen så börjar man ju kolla med hur stor är Sveriges klimatpåverkan då? Ja, den är 0,15% av världens samlade klimatpåverkan. Om vi teoretiskt skulle nolla alla Sveriges utsläpp nu, vi stänger av varenda fabrik, stänger av varenda motor, vi andas in och så andas vi inte ut något mer. Då skulle det överhuvudtaget inte märkas på de här ställena som mäter koldioxidekvivalenter i atmosfären. Och det där kan ju då leda till 2 slutsatser. Det kan antingen leda till slutsatsen att det spelar ingen roll vad vi gör. Den slutsatsen landar en del i, och det finns ett sånt parti som landar i den slutsatsen också i Sverige. Eller kan det leda i den slutsatsen som de övriga 7 partierna, från långt ut på vänsterkanten till långt ut på högerkanten, landar i den gemensamma slutsatsen att när man har så liten klimatpåverkan globalt sett, ja, då måste man vara bäst för att vara relevant. Det är bara då man kan göra skillnad. Om Sverige skulle vara relativt duktiga på klimat, ja, då är ingen som vill ta efter, ingen som vill lära. Det blir inget dynamiskt driv i detta. Och det har vi inte hämtat från ingenstans, utan det har vi lärt från våra danska och norska vänner. Danmark bestämde redan på 70-talet att vi ska bli världens bäst på vindkraft.
Och nu är de världens bäst på vindkraft. Och det är Danmarks största exportindustri. Och om det sätts upp en vindkraftsmölla i Kina eller Indien eller Kenya så är sannolikheten oerhört stor att den är dansk. Och från Norge har vi lärt oss förstås av den norska elbilsboomen. Där Norge inte är ett självklart land av att vara världsledande på elbilar. Det är för långa avstånd och det är för kallt och det är för glesbefolkat. Och så när man är överlägset bäst på elbilar så lär sig hela världen av Norge. Så med den visdomen från våra nordiska grannländer så bestämde sig 7 av riksdagens 8 partier i Sverige också för att vi ska sätta det tuffaste klimatmålet som tänkas kan. Och det är ganska lätt för att i samband med Parisavtalet så lämnade ju varenda land i världen in sin nationally determined contribution. Vad ska vi göra på klimatet? Så man kan väldigt lätt benchmarka hur man gör för att vara bäst. Men vi började mer floskelartat än så. Eller vi började med parollerna eller bonaderna man sätter på väggen. Och då är svensk politik huvudsakligen indelat i två block. Alliansen som är de blåa partierna tog först fram fossiloberoende fordonsflotta som mål. Sen tog de rödgröna partierna, de som nu regerar, och skärpte det till fossilfri fordonsflotta. Och de lanserade också att vi ska bli ett av världens första fossilfria välfärdsländer och initiativet Fossilfritt Sverige. Och Socialdemokraterna, som är det statsbärande partiet i nuläget, har ensamma skärpt detta till världens första fossilfria välfärdsland. Det vill säga, bakom de här parollerna så finns det 7 av 8 riksdagspartier som säger att Sverige är bara relevanta om vi går först. Och det är spännande när man pratar med svensk industri. Några av er kanske såg att Scania var en av loggorna där, och då frågar vi Scania: vi är ju ett litet och exportberoende land i Sverige. Är inte det dumt om vi går före på klimatområdet? Vi måste vara som de andra, det har vi hört från näringslivets representanter förut. Då säger Scania: vi måste vara först i Sverige om vi ska vara relevanta. 3% av Scanias bussar och lastbilar säljs i Sverige. Resten säljs i övriga världen. Det är en liten fjuttmarknad även för Scania. Och då säger Scania: bara genom att vara först kan Sverige vara relevant som marknad. I Södertälje, där Scania har sitt huvudkontor, rullar nu en kontinuerligt induktivt laddad elbuss. Ni behöver inte veta vad det är. Ni behöver bara veta att det lät svårt och att det var en. Men den var först i världen. Så när nu Kalifornien var på besök så såg de den där, körde med den och sa: we want 250 of those. Och sen kommer Peking och sen kommer land efter land, stad efter stad. Och inget av det där händer. Det vet ni i Norge, därför ni gör precis samma resa med andra delar. Inget av det där händer om man inte är först ut. Så näringslivet, från att tidigare har sagt app, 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 så säger de: kom igen nu. Då är det det trycket som gör att 7 av 8 partier står bakom detta. Det 8:e partiet fokuserar på att folk av annan hudfärg inte får vara i landet. Så de är inte så relevanta just detta. Och vilka klimatlöften blev det, ja? Då ser ni där nere, 7 av de 8 riksdagspartierna står bakom det jag nu nämner. Och det är väldigt bra, därför att i Sverige började valrörelsen i praktiken igår när vi la höstbudgeten för 2018. En valrörelsebudget, och då är det bråk om nästan allt. Och det är rätt häftigt att säga att just på klimatområdet är det på det stora hela inte bråk, därför att man är överens om målen. Till år 2030, de flesta av oss kommer att vara yrkesverksamma då, vi får följa upp detta. Då ska Sverige ha minskat sin samlade klimatpåverkan med 63% jämfört med 1990. Till år 2030 ska Sverige ha nått vad vi kallar en fossiloberoende fordonsflotta med 70% minskad klimatpåverkan jämfört med 2010. Väldigt, väldigt bråttom. Och det är smart tänkt också, att man kan inte vara världens bäst på allt. Det har vi lärt av Danmark och Norge. Man ska fokusera. Vi fokuserar framförallt på fordonssektorn. 2045. Många av oss kommer också fortfarande vara yrkesverksamma då. Då ska Sverige ha netto noll i klimatpåverkan. Vilket i praktiken betyder 85% minskad utsläpp. Och de sista 15, då ska vi buffra mer i haven. Det blir svårt, därför att havet blir varmare och buffra sämre. Buffra mer i skogen. Det blir lätt, därför att svensk skog växer. Och göra mer internationellt, där vi hjälper andra länder på traven. Det blir också lättare ju bättre vi är, därför att det är fler som säger: kan inte ni hjälpa oss? De klimatlöftena har vi kombinerat med en rad energilöften, och där ser ni att det tyvärr bara är 5 partier som är. Men 5 partier betyder ändå att det är från långt ut på vänsterkanten till långt ut på högerkanten. Och då säger man att år 2040, alla dessa årtal var 2030, 2040, 2045. 2040 ska vi nå ett 100% förnybart energisystem. Väl att märka, inte elsystem, det är lätt, utan energisystem, det är svårt. Och så frågar man våra vänner i de här 5 partierna: hur är det med kärnkraften då?
Och så säger de, ja men inte kärnkraften förnybar. Den är visserligen inte fossil, men den är inte förnybar. Så 100% förnybart, då ingår inte kärnkraft. Och den här 50 där, ja men det är att per krona, norsk eller svensk, så ska energiåtgången halveras. Vi ska bli dubbelt så energieffektiva per krona. Det är båda de här i linje med EUs mål, men mycket tuffare och mycket snabbare än EUs mål. Som en liten randstat i EU så måste vi vara snabbare för att vara relevanta. Och så som en fundering på, för jag tänker det mest spännande är inte att stå här och skryta över Sverige. Och i de flesta sammanhang är jag inte alls stolt över Sverige just nu. Men just på klimatområdet så reser jag på mig och säger, ja men det är ändå rätt bra det vi håller på att åstadkomma. Och det är rätt skönt att 7 partier är överens. Då kan man gå till banken och säga, jag vill låna 1 miljard till en elväg. Eller 2 miljarder till en biogasanläggning. Eller 10 miljarder till ett snabbtåg. Därför att jag vet vad som gäller val efter val efter val efter val. Viktigast är inte procentsiffrorna, utan det viktigaste är Lucky 7, som jag har som en av 7 av styrkorna för Sverige. Jag tänkte säga några saker jag tror Sverige kan bringa till bordet när jag hoppas vi ska samarbeta djupare på nordisk nivå, som jag ser det här som en kick-off för. Men också var vi behöver hjälp. Och där ser våra styrkor. Jag vet att vi har folk här från norska oljesidan, och det är ett fantastiskt jobb ni har gjort med att göra oljan mer hållbar. Men jag ser ändå att det har varit en styrka i Sverige att ha bara energibolag som minst lika gärna säljer förnybart vi kan göra i Sverige än olja vi inte kan göra i Sverige. Vi har också en historik av att vara det land i världen som först introducerade en koldioxidskatt, och vi har världens högsta koldioxidskatt. Och det gör att industrin sen årtionden tillbaks inte är väldigt rädda för åtgärder på energiområdet och på klimatområdet. Därför de har en historik av att det stärkte vår konkurrenskraft att tidigt tvingas skärpa sig. Sen till höger ser ni Sveriges långa kuster. Det är ju ett fenomen vi delar med Norge, och lång kust betyder väldigt goda möjligheter för mycket av den förnybara energi som vi vill åstadkomma. Det betyder att det egentligen är nästan till pinsamt att vi först i år äntligen har mer vindkraft än vad Danmark har räknat i terawattimmar. Men per person eller i del av energimixen har vi ju långt lägre. Och den kartan visar att det finns inget sakskäl till det. Och det andra ni ser där är en typisk bild på Sverige. Det hade också kunnat vara en typisk bild på Norge. Vi har mycket skog, vi har mycket vatten. Vi har mycket billig el och mycket billig energi. Och det där är en blessing in disguise. Ibland är det bra att ha billig el, och ibland försvårar det faktiskt den effektivisering som vi ser att vi behöver göra. Vi har 7 partier som vi har i ryggen till detta arbete. Jag upprepar detta så mycket därför att det är själva nyckeln till framgången, tror jag. Och som ni såg så har vi också ett sekretariat som samlar en coalition of the willing, där folk får tillfälle att berätta att det här vill vi stå för. Och det var tydligt att det gör skillnad igår när vi fick den här statsbudgeten, därför att den organisation som nämns oftast i statsbudgeten när man kollar vad refererar de till är just detta 2030-sekretariat 17 gånger i budgeten. Men allt är ju inte bra i Sverige, utan vi har ett antal, som jag tror, svagheter som vi går i ingångsvärden som är viktiga att förstå när man tänker på Sverige. Och säger man Sverige utomlands så säger folk ofta Björn Borg först och Volvo tvåa. Och detta Volvo har definitivt varit oerhört viktigt för den svenska identiteten. När man funderar på vad man ska göra i svensk industri- och näringspolitik och världspolitik, då stämmer man tidigt av med Volvo. Andra företag må vara nästan lika stora, men Volvo är riktmärkaren. Och tills ganska nyligen har Volvo varit inte de absolut mest pådrivande i omställningen till hållbarhet. Och det har betytt att den svenska politiken har heller inte varit den absolut mest pådrivande. Men med den budget regeringen la igår så förändras det från årsskiftet och från nästa halvårsskiftet med mycket kraftfullare stöd till hållbar mobilitet. Och det vågar jag påstå beror ganska mycket på att vi nu har ett Volvo som i grunden ändrar sig. Ett Volvo med kinesiska ägare som säger att vi ser framtiden inom elektromobilitet. Vi slutar utveckla fossilbränslemotorer. Vi ser vartåt det barkar. Så Volvo som sådant ändrar sig. Men en Volvo-mentalitet där väldigt många fortfarande har för sig i både fackförbund och näringslivsorganisationer att det är besvärligt att gå före. Den mentaliteten ändrar man inte lika snabbt som det företaget som en gång stod för den mentaliteten. En annan som jag ser som svaghet, jag bodde nästan granne med Barsebäck förut, atomkraftreaktorerna, är att det har naturligtvis när vi har mycket investerat. Man kan säga vad man vill om kärnkraft. Jag är neutral i kärnkraften som sådan. Men när man investerat väldigt mycket i en energiteknik,
då är det svårt att på allvar komma och säga nu satsar vi på något annat, så länge den energitekniken upplevs fungera någorlunda väl. Där tror jag nästan alla svenskar kan enas om att det har varit ett hinder i omställningen. Sen får man tycka vad man vill om kärnkraften, det kan vi prata en annan gång om, men det har gjort det långsammare i omställningsvägar i Sverige. Sen delar ju Sverige och Norge, men kanske inte Danmark så mycket, de stora avstånden. Och de stora avstånden är också mycket en mental barriär. De gör att när man tänker på elektromobilitet eller liknande, så tänker man, det går ju inte i Sverige. Det här är inte Holland med 10 mil mellan alla städerna, utan vi har 120 mil upp till Kiruna och 60 mil från Stockholm ner till Malmö. Och den typen av avstånd sätter sig igen mentalt och gör att mycket av de satsningar på smarta tekniska lösningar, allt från elbilarna till cyklarna och kollektivtrafiken, blir svårare. Det gör också att hela landet möts lite mer sällan och att man lite lättare tycker att det är en storstaden, huvudstaden, och bara bestämmer över oss. Så man måste ha med sig ett hela landet perspektiv väldigt tidigt i utvecklingen. De stora avstånden är förstås också en fördel. Det gör att vi har mycket yta att göra spännande saker på, men mentalt har det varit ett hinder. Och slutligen den svenska grabben där nere som är bäst i klassen. Alltså det finns både, det är dubbelt negativt i Sverige, att det finns en känsla av att vi är fantastiskt duktiga, så då kan vi luta oss tillbaks. Vi hade ju världens första klimat- och miljökonferens i Stockholm 1972. Och den där känslan kommer i vägen när vi nu har en global kamp om ledarskap. När Kina säger vi förbjuder det fossila, Indien säger vi kommer förbjuda det före er, Holland, Storbritannien, Frankrike, Oslo som stad, ställe efter ställe säger vi ska förbjuda det fossila. Då kan man inte sitta tillbaka lutad och säga att vi var bäst 1972. Det imponerar inte längre. Och det andra sättet som jag är bekymrad över att vi tycker att vi är bäst är att när EU, där ju Norge inte är med, men Danmark och Sverige är med, i EU så ska man ta för sig. I EU så ska man utnyttja armbågarna och se hur mycket kan vi tänja på det här då. Men när EU säger så här ska man göra, så visar statistiken entydigt att då är Sverige alltid först och alltid bäst på att göra det. Ibland bra, men ganska ofta förhindrar det ett radikalt miljöarbete. Därför att ni vet att EU tillåter ju inte att man går före så väldigt mycket. Till exempel kan man inte lika lätt gå före i EU som stat som man kan i USA som delstat. Kalifornien har mycket större handlingsfrihet på miljöområdet i USA än vad Sverige har i EU. Bland annat därför att Sverige inte använder armbågarna. Så där har vi minst fyra perspektiv där vi känner att våra danska och norska vänner skulle kunna lära oss. Jag vill inte gärna skryta mer om Sverige, det börjar kännas obehagligt och störigt, utan jag bara tänker att i Nordisk Union så några grejer bland de många som jag tänker att vi från Danmark och Norge skulle älska att lära och ta efter är den norska elektromobilitetsboomen. Och den är verkligen inte bara elbilar som man har för sig i Sverige, utan det är vägfärger och det är tung trafik. Det är en fantastisk omställning och man kan märka det. Det är bara att ta ett andetag. I Oslo centrum så märker man den nytta ni har av det jobb ni har gjort. Och i Norge finns det en elbilsturism som inte finns någon annanstans. Och i Norge så ser vi att ja, men då hamnar ju utvecklingen och elbilslanserarna hamnar i Oslo därför att ni tog det klivet. Det vill vi lära av. I Danmark så går det inte att komma ifrån att den smartaste, till och med smartare än att gå ur energiperspektiv, sättet att förflytta sig, är att ta cykeln. Och i Danmark så finns det väldigt ofta trefiliga cykelvägar och man cyklar oavsett väder och vind. Och sen den danska vindkraftsrundet som jag redan var inne på, denna fina, gröna, hållbara el som vi bara har kommit en bit på väg i Sverige. Så framför en nordisk union och väldigt mycket spännande på bordet som jag hoppas vi kan ta till oss från våra norska och danska grannar. Slutligen bara, det finns en risk att man överbetonar det man själv är så himla bra på och tror att det är hela lösningen. Ibland hör vi från norska vänner att svaret på vad frågan än är elbil. Och ibland hör vi från våra danska vänner att svaret vad man än frågar är cykel. Och ibland hör ni nog från oss svenskar att svaret på vad man än frågar är biobränsle. Eller att svaret rent av skulle vara Sverige. Och det är klart att allt det är fel. Vi tar det bästa från varann och så blir det fantastiskt. Tack så mycket. Vi ska höra mer från dig efterpå, Mattias Goldman, i diskussion med de andra nordiska länderna. Men tack ska du ha. Då går vi från Sverige till Danmark och till Christian Peter Ibsen. Det är ju ett namn som klingar gott här till lands. Du är direktör i Concito.
Dere jo en tankesmie som også grønn, og dere har omtrent den samme formålsparagrafen som Norsk Klimastiftelse, som går ut på å medvirke til lavere utslipp av klimagasser og begrense skadevirkningene av den globale oppvarmingen. Du skal da fortelle hva som status for energiomstillingen i Danmark, og diskutere med dine nordiske venner etterpå. Vær så god. Tak, og tak for invitationen. Det sætter vi meget pris på. Vi er faktisk meget fokus på, hvordan vi kan gøre det bedre sammen i Norden. Og jeg tror, jeg håber, I kan forstå, når jeg taler dansk. Jeg vil faktisk tage udgangspunkt i det, Mathias sluttede med, nemlig at den allerstørste fare er, at vi ikke tror, at vi er verdens bedste, og vi tager det for givet. Så jeg kommer faktisk nu og prøver også at fortælle om, at i Danmark er udfordringen lige nu også, at vi er ved at lulle os ind i en tanke om, at vi er så gode, så alle kigger bare til Danmark. Og det er der stor fare for, det vil jeg prøve at gennemgå, hvorfor vi i Danmark lige nu er udfordret. Uden for det her rum, og når statsministeren tager til New York, så vil vi fortælle de verdens bedste. Men hvis vi ikke tager sammen i Norden og bidrager med en sammenhængende tanke, så risikerer vi, at de andre løber forbi os i de her år. Concito, vi har også en masse virksomhedsmedlemmer og professorer og andet. Vi har medlemmer. Vi har Connie Hedegaard som formand, som I har haft været aktiv heroppe i Norge. Og vi har et eneste formål, det er at drive den grønne omstilling fremad og tilpasse os til de klimaforandringer, der kommer. Det her, det er drivhusgasudledningerne i Danmark siden 1990. Og denne her rejser man tit rundt med, og så har man sat en vækstkurve på, der går opad, og så viser vi har afkoblet i Danmark. Det er lykkedes. Jeg har selv været embedsmand i mange år. Det er en god historie. Den faktiske historie er, at det er gået rigtig, rigtig godt i Danmark. Vi lykkes med rigtig meget. Men alt andet lige, så ser det ikke godt ud fra nu af. Der er simpelthen ikke taget væsentlige beslutninger i Danmark på klimaområdet siden 2012. Og det er på tværs af rød og blå regeringer. Det vil jeg komme tilbage til. Så hører vi tit, at Danmark er fyldt med vind. Og vi er også rigtig gode. Og været gode til at udvikle det, har gode erhvervsinteresser. Men Sverige har mere vind end Danmark nu. Nordtyskland har 3-4 gange mere vind end Danmark. Og det her, det er energiproduktionen i Danmark. Som I kan se, er vedvarende energi kommet massivt ind siden år 2000. Det er den gule, og kul er faldet. Men udviklingen fra nu af og frem efter er altså, at kulden er på vej tilbage, hvis vi ikke gør noget af det danske energisystem. Fordi energiforbruget stiger. Det er der mange grunde til, det vil jeg vise om lidt. Det andet, jeg lige vil sige, det er, at det er ikke kun vind, vi kører med i Danmark. En stor del af den vedvarende energi i Danmark, det er biomasse. Det hører vi ikke så meget om. Det kan ikke sælges lige så meget. Men alle centrale kraftværker næsten er i dag med biomasse, fordi der har været afgiftsfritagelse. Det er selvfølgelig ikke en klimamæssig perfekt historie. Det burde vi have lavet om til varmepumper og andet, eller hvordan systemet nu skulle være. Og vi er nu i fuld gang med at diskutere, hvordan kan vi elektrificere varme. Sektoren i Danmark. Men altså, vedvarende energi i Danmark er meget mere end vind. Vi er rigtig gode på vind, men der er andre ting. Den her graf har jeg lavet. Det er en, vi selv har lige udfærdet i Danmark for at vise, at hvis man kigger på de tre sidste fremskrivninger, altså hvordan er det, man forventer udledninger af CO2 bliver i Danmark fremover, så har der været tre fremskrivninger på 4 år. Vi havde den, i 2014 den grønne, der viste, at vi laver et plateau på udledningerne, hvis vi ikke gør noget yderligere. Den røde viser næsten det samme, men den seneste fremskrivning viser, at de danske udledninger rigtig faktisk stiger, hvis vi ikke vedtager nye politikker. Og det er et af de store faremomenter, jeg ser på, hvis vi i Norden, og nu i det her tilfælde Danmark, bliver for glade for det, vi har gjort, og ikke kigger ind i den fremtid. For det øjeblik, kineserne ser det her, så vil ikke lykkes ret godt. Altså, vores udledninger stiger i rigtig mange... jeg vil lige fortælle den udfordring, vi har. Ja, vi snakker jo energi i dag. Men i Danmark er i 2020 50% af udledninger kommer fra transport og fra landbrug. Så i Danmark har vi lidt med, at alle danskere går, eller mange danskere går og tænker, det er det med vindmøller, der er en grøn omstilling. Men det er det ikke. Det er en meget vigtig del af omstillingen. Men vindmøller skal langt mere ses i et europæisk perspektiv. Nej, det drejer sig om er at for alvor få gang i transport og landbrug. Og det har vi ingen reduktioner i Danmark. Og udledningerne i transport stiger i de her år. Så bare for at sige, i 2020
Der er det altså landbrug og transport, der er den grønne og den røde. Det er der, vi skal til at have fat, og der er det meget, meget sværere end at udskifte kul med vind. Det her, det er bare det eksempel. I Danmark pågår der forhandlinger om, hvordan vi skal løse transport og landbrug. Man kan se, det hedder ikke kvotesektoren i vores retorik i Danmark, og det betyder, at man kan se, at udledningen har været faldet. Nu ligger de nogenlunde her, men hvis vi skal følge EU's mål, og forhåbentlig også få et mål ligesom Sverige med netto nuludledning, så skal vi herned. Det er en reduktionstakt, der er 3-5 gange mere om året, end den vi har været vant til nu. Det er udfordringen i Danmark lige nu, det er, hvordan får vi den landbrug- og transportsektor. Vi har ingen elektrificering af transporten, ingen i gang af betydning. Og landbruget er rigtig, rigtig svært område i Danmark at gøre noget ved med de støttesystemer, vi har. Så det, jeg bare lige vil sige til det er, vi har ikke opfundet omstillingsmotoren i transport- og landbrugsområdet endnu. Vind var omstillingsmotoren i Danmark. Det var ligesom det symbol, vi alle sammen trængte til at sige, vi vil noget andet, vi vil noget mere, vi vil noget klogere. Men vi mangler at finde det på de andre områder. Og det er ekstremt interessant at komme til Norge og se elbiler. Det er ekstremt interessant at komme til Sverige og se den politiske vilje om at sætte sig et mål derude, der driver en vision om, at det skal være sjovere at være svensker i den grønne omstilling. Men vi mangler det i Danmark lige nu. Lige om lidt, om et par år, håber jeg kan stå og sige, nu er vi der igen. Men det her, det er en kritiske tilgang til, at vi mangler noget. Og så har jeg en lille tanke, som vi går meget med og snakker politisk om i Danmark. Det går på, at vi er vant til at tænke mål som noget meget, meget sådan. Vi skal have 50% vind i Danmark i år X. Vi bliver nødt til at gøre det klogere, for den grønne omstilling er meget mere kompleks end enkelte tal. Og hvem kan sige det højeste tal? Det drejer sig om at elektrificere varmesektoren, varmepumper, biler. Det drejer sig om at bruge vores arealer bedre, så vi ikke får så mange udledninger, vi får optag i vores skove og vores landbrugsjord. Det drejer sig om mange andre ting. Så jeg begyndte at snakke meget om i Danmark, hvordan kan vi lave nogle kloge mål, som politikere løbende kan evaluere og skrue på, for vi kender ikke alle morgendagens teknologier. Det er en dialog, vi skal have gang i Danmark, eller som politikerne er meget interesseret i, fordi at der er et fastlåst politisk billede i, hvem der ved hvad. Kloge klimamål tror jeg er rigtig vigtigt. I Danmark har vi det med at stå et sted, og så siger vi højeste tal. Og så, men hvis vi ikke ved, hvad målet skal være, og vi ikke ved, hvad retningen skal være, så hjælper det ikke noget at løbe rigtig stærkt. Det kan blive kontraproduktivt. For eksempel, selvom jeg er en klimatænketank, så mener jeg, at et rent klimamål i Danmark er kontraproduktivt. Fordi det skubber biomasse ind, i stedet for at gå en anden vej, eller det gør noget andet, fordi regnskabet siger nogle bestemte ting. Så på overfladen er der stor politisk vilje i Danmark. Vi har alle, der står og siger, at det er en vigtig del, og vi er de bedste. Det siger Sverige også, det siger Norge også. Jeg tror langt hen ad vejen, at det er noget, politikerne stadigvæk holder fast på, en vigtig identitet. Men der er altså ikke vedtaget væsentlige politiske klimapolitiske tiltag siden 2012 i Danmark på energiområdet. Det er rigtig mange år. Vi ruller stadig ud med en rigtig imponerende, vi laver nye vindparker osv., men der er ikke den nye kraft i, hvad er det, vi skal nu. Og så er det delvis blevet polariseret, det er måske noget af det allervigtigste, vi skal tage alvorligt i denne her debat, også hvis vi ser til Trump og andre steder. Klima må og skal ikke blive noget spørgsmål om, om man er imod eller med. Det må og skal blive en diskussion om, hvordan kommer vi bedst derhen. Og det er en udfordring, vi kæmper med hver dag, fordi vi kan ikke være nogen, der holder med den ene eller den anden side. Vi bliver nødt til at tro på, at det er noget, man alle sammen vil, og så diskuterer vi det. Og derfor er det, som Mathias snakkede om, at 7 ud af 8 partier i Sverige står bag. Fuldstændig afgørende for, at vi lykkes i det her. Så oplever vi også et enormt pres fra virksomheder og byer i øvrigt i Danmark om, at det er nu, Danmark skal tage den føretrøje alvorligt, som vi siger, vi har. Altså, der er en frustration over, at der er altså andre, der kan finde ud af at lave grøn omstilling. Der er andre, der driver energieffektive teknologier, fornybare energier fremad. Og hvis vi ikke har høje ambitioner i Danmark, så kører det udenom. Den kraft er enormt vigtig for politisk vilje. Og det skal vi ikke undervurdere, at lige nu, det var også det, der var med til at skabe Paris-aftalen. Men det er også det, der skal være med til at drive politik frem i Danmark. En grøn blok. Vi vil gerne efterfølge, hvad Sverige har gjort, og sikre en bred grøn blok, der har en vision for, at man er netto nuludledningsland
i 2045 eller 2050. Det er det rigtige mål. Det vil vi meget gerne sikre os også. Hos os hedder det rød og blå blok. Og det er jo frygteligt på klimaområdet. Det burde være en grøn blok. Så tænker jeg det her med Norden. Jeg tror, at alle har behov for at sige, at vi er små lande, der ikke fylder meget i klimaregnskabet globalt. Men fordi vi har gjort en masse på en grøn omstilling, så fylder vi noget. Og det vigtigste klimafodaftryk, vi kan have i den her verden, er, at vi leverer de løsninger, der kan drive udledningerne ned i Kina, Indien og andre steder. Det vil sige, at vi skal definere fremtid, vi skal udvikle fremtidens løsninger, vi skal udvikle fremtidens byer. Når jeg går rundt i Oslo, så er det en anden by end København. Vi er rigtig gode til nogle ting, men det er en meget stor oplevelse at gå rundt her og høre på lydløse elbiler og se en bymidte næsten uden biler. Det har vi ikke i Danmark. Vi er utrolig gode til cykler. Men hvad nu, hvis vi tænkte det sammen? Hvad nu, hvis vi tænkte, at til sammen har vi fat i nogle nøgleelementer i den her omstilling? Så jeg tror, at nordiske spidskompetencer, det er fremtiden. Vi skal tro på, at det de samfund, vi har udviklet, det er jo det, de efterspørger derude. Også på den grønne. Vi skal bare tage og se det på tværs. Når jeg snakker med Mathias, eller med her, når vi sad til aftensmad her i går og snakkede, så er der så meget inspiration at hente fra hinanden. Og tilsammen har vi løsninger. Vi har hver især gjort gode ting og mindre gode ting. Så der er en imponerende omstilling i vores energisystemer, og i øvrigt har vi et energisystem, som hænger fuldstændig sammen i Norden. Og det er jo det, kineserne kommer og kigger på. De kigger ikke lige på lille Danmark. De kigger på, hvordan har I lykkes med at få vand fra Norge og kernekraft fra Sverige, eller hvad har vi nu fået rundt omkring. Men vi har altså brug for at gå et spadestik dybere. De kan også lave vindmøller nu i Kina. Så, hvad er det for nogle muligheder, jeg ser for Norden? Altså, vi skal, hvis noget skal lykkes globalt, så skal en masse af de brændsler, vi bruger i dag, jo elektrificeres, laves om til elektrificering. Altså elbiler som eksempel, men også andre steder. Det bliver vi nødt til at kunne bringe ind i nordisk regi. Det er helt utroligt i Danmark, med ingen afstand. Vi er så lille land, at vi ikke kan lykkes med elbiler. Og koble vindmøller, elbiler og integreret smart energisystem. Det var det, Danmark skulle vise, når kineserne kom. Og ikke at de skal prøve ikke at komme op i en vindmølle, det kan de godt. De skal have kun noget mere. Så det er det næste, vi gerne vil. Vi skal samtænke sektorerne, klima, energi og ressourcer. Vi har gode offentlige forsyningsselskaber, som er enormt dygtige. Vi skal kunne kombinere det. Og så er der det her med, at vi har en solid førerposition. De kommer til os. Vi bliver set som nogen, der kan noget. Helt unikt. Men det Paris-aftalen gjorde, var at føde konkurrenter. Det marked derude buller afsted, og teknologien buller afsted. Elbiler i Kina for eksempel. Hvem ved, om 2 til 5 år, så kan vi blive oversvømmet af biler, som kan udkonkurrere europæiske biler. Andre ting. Vi føder massive konkurrenter. Med andre ord, kommer de og køber hos os, eller udkonkurrerer de os? Det er jo det, man kan spørge i forhold til virksomhederne. Og så er der noget omkring offentlig-privat indsats. Det er en lille ting, men jeg ved ikke, hvordan det er i Norge og Sverige. Men i Danmark, der er vi alt for pæne. Altså, hvis man er offentlig, så hjælper med offentlig indsats, altså et forsyningsselskab, så må man ikke hjælpe med at sige, hvordan har vi tænkt den her løsning, og hvordan kan det så være, at vi kan sælge nogle produkter? Vi bliver nødt til at være meget mere modige og vise, jamen det er fordi, vi er gode til at samarbejde, offentlige og private. Det er jo en af grundene til, at vi har lykkes med en masse ting. Så har jeg en pointe omkring energisystemer i Norden, som handler om, at vi skal passe på ikke bare kigge på os selv, og hvordan vi kan løse vores egne energiudfordringer. Vi skal alle sammen lave energiaftaler, Mathias snakkede også om det. Men i Danmark giver det ingen mening at blive ved med at bygge store havvindmølleparker, hvis vi kun ser det i et dansk perspektiv. For alle vindmøllerne blæser på det samme tidspunkt. Så prisen er 0, når det blæser. Det giver ingen mening. Det, der giver mening, er, at vi skal se det i et europæisk og nordisk perspektiv. Hvis Norge ikke havde haft vandkraften og havde været villige til at eksportere den til os i Danmark, så havde vores energisystem ikke virket. Det samme skal vi jo tænke, at det har ikke været grønt. Det samme skal vi tænke med Europa. Når vi skal da være så ambitiøse, så Danmark, Norge og Sverige og Nordeuropa bliver en vindhop for Europa, som poster grøn el ned og lukker kulkraftværker i Tyskland og andre steder. Det er jo den vision. Der er masser af vind, der skal til, men de skal et andet sted hen. Ja, og det gælder om rigtig mange steder, at vi skal begynde at tænke på det her. Og så mener jeg, at vi har en ting omkring byer, som vi skal tænke rigtig meget over. Vi kigger ind i en fremtid, hvor vi i Afrika og Asien vil have byer til 50-100 millioner mennesker, som ikke fungerer i dag, men skal fungere
i en 2-graders verden i morgen. Og hvis vi ikke kan få byer til at være klimavenlige og grønne og livable her, så kommer de heller ikke til det. Så vi skal finde de løsninger, der gør, at vi har grøn mobilitet, grøn energi, har lyst til at være i de byer, som ikke flyver afsted hele tiden, osv. Tak for ordet. Håber, I forstod det. Tak skal du ha. Før du går ned, du sa at det stoppet litt opp i 2012. Hva var årsaken til at du sa at det stoppet litt opp i 2012, at man etter 2012 ikke hadde hatt noen vesentlige vedtak når det gjelder klimapolitikk? Hva er årsaken til det? Ja, altså årsaken, man lavede et ambitiøst energiforlig i 2012, som gik frem til 2020, og det var en fin energiaftale. Men så har man ligesom bildet sig selv ind, og så havde man jo 8 stille år med politiske aftaler, så vi er ved at rulle de sidste ting ud og skal lave en ny energiaftale. Men sådan kan verden jo ikke køre, for teknologierne har udviklet sig masser af siden. Man skal jo tåre løbende politisk tage stilling til, at vi er rette på vej, eller misser vi nu? Altså, på det tidspunkt vidste vi ikke, at elbiler ville komme så hurtigt, som det kommer. På det tidspunkt vidste vi ikke, at andre elektrificeringsting ville komme. Og i øvrigt har vi haft afgifter, der er forkert i Danmark, der har promoveret biomasse til varme i stedet for andre teknologier. Så vi kendte ikke verden godt nok i 12, og vi er kommet til at lave sådan en login i 8 år. Så vi skal gøre det klogere. Tak skal du ha. Du kommer tilbake litt senere på scenen. Da er det Lars-Henrik Borup Mikkelsen, som er rett og slett leder i Norsk Klimastiftelse. Vår stiftelse holder til i Bergen, samarbeider mye med kunnskapsinstitusjonene her i Norge. CICERO, NTNU og SINTEF og Universitetet i Bergen og Bjerknesenteret særlig. Så Lars-Henrik, nå skal du ta en gjennomgang av hvordan det står til i oljelandet Norge. Takk. Fordelen med å være gjest, det at ingen som kan arrestere manuset. Så man kan si noe, så tenker alle at det, sånn er det i Sverige, sånn er det i Danmark. Men når du kommer og skal legge frem den norske fortellingen for et norsk publikum, så må man være forsiktig. Og når jeg hører på de to tidligere innlederne, så slår det meg at her er det utrolig mye til felles. Og jeg vil gjerne trekke frem noe av det som ble sagt opp både første og andre, og det er jo at også i Norge så er klimapolitikken, den har to ansikter. Du har det som er ute internasjonalt, hvor Norge også er beste gutt i klassen. Vi stiller opp når FN ber om det. Vi gir penger når man oppretter fond. Vi verner regnskog, og vi er pådrivere for å få en ambisiøs klimapolitikk og klimamål i regi av FN. Så kommer verdens ledere til oss og applauderer og sier at hadde alle land vært som Norge, så hadde dette gått bra. Så har man en annen historie, og det er historien om Norge hjemme. Og det er egentlig en historie som handler om at fremdeles så venter man på at de store utslippskuttene skal komme. Denne grafen her, den viser utslippene i Norge fra 1990. Og nå har vi akkurat hatt et valg i Norge. Vi skal nå gå inn i en ny stortingsperiode på 4 år. Og status er jo at utslippene fra 1990 har gått opp. Men man kan se en veldig forsiktig nedadgående trend. Hvis du ikke ser fra år til år, så er det på en måte en forsiktig nedadgående trend. Men farten er alt for lav. Og det som er tankevekket nå, det er at mens Norge var flink og signerte Kyoto-protokoll og tok den inn i norsk lovverk, som gjenspeiles i det som er 2020-målet, så oppfyller vi Kyoto-protokollets mål, men det er fordi at vi kompenserer med det vi ikke klarer å nå i Norge med å kjøpe utslippstillatelser i andre land. Så vi når aldri på en måte utslippsmålet, målt i utslipp per, altså tonn CO2, det tror vi aldri kommer til nå i 2020. Hva så forklarer denne statistikken? Og jeg tror det er flere grunner til det. En viktig forklaring er at i Norge så prøver man å holde petroleumssektoren utenfor klimadebatten. Og det er jo fortsatt offisiell norsk politikk at vi tenker at vi kan holde på med olje- og gassproduksjonen, som vi alltid har gjort,
til tross for at verden skjerper klimamålene og ambisjonene. Så ser vi at jo, verden trenger energi, og Norge produserer fossil energi renere enn alle andre. Ergo kan vi fortsette med business as usual. Og det en politikk som støttes både av de største partiene og av de viktigste særinteresseorganisasjonene. Så det på en måte en veldig sånn bred konsensus rundt om at olje og gass rører man ikke. En annen viktig forklaring er at halvparten av utslippene i Norge det dekkes av kvotepliktig sektor. Og da er det en veldig sånn, det er på en måte utslipp som allerede er underlagt et regime. Men problemet at kvotemarkedet i EU, det er ikke stramt nok, og dermed fører det heller ikke til den omstillingen som systemet var tiltenkt. Så er det også en punkt som er viktig, og det er at Norge har en utslippsprofil som skiller seg fra egentlig resten av Europa, og det gjelder kraftsektoren, elektrisitetsproduksjon. Vi har, mens alle andre land står foran en stor jobb med å gjøre elektrisiteten fornybar, så har Norges elektrisitetsproduksjon, den er så å si 100% fornybar allerede. Og det fører jo også med seg at mye av vår industri er renere enn mange andres land, og at vår varmesektor også er renere enn veldig mange andres land. Så vi har på en måte allerede gjort, eller slipper å gjøre, de omstillingene som en del andre land må, og dermed også er det færre lavt hengende frukter på en måte den norske klimaagendaen sammenlignet med andre steder. Og så har man også hatt et regime hvor det å ikke nå målene får ingen konsekvenser for de som sitter og styrer. Det er ingen sanksjoner mot en regjering eller en statsråd eller sånt som ikke leverer på klimamålene. Og da kommer jeg inn på hvorfor jeg er litt optimist på de neste 15 årene, fram mot 2030. Og det er jo det at med Parisavtalen, så har Norge, gitt at man får en avtale med EU, gått i et måte skjebnefellesskap med EU og sagt at okay, vi skal oppfylle 2030-målene i samarbeid med våre europeiske venner. Og det gjør jo også at hvis vi ikke leverer, så blir vi også underlagt det kontrollregime som andre europeiske land må forholde seg til, og det vil være bra og disiplinerende for norske politikere, tror jeg. Og i tillegg så har vi også fått en klimalov som lovfester både de målene som er sagt for 2030 og 2050, og de løpende rapporteringskrav som følger av Parisavtalen, de har vi nå fått i en egen norsk klimalov. Så i sum så blir det på en måte et tøffere regime og mer systematikk i klimaarbeidet. Så en annen veldig viktig historie for Norge, og det at vi har lagt bak oss 10-15 år som har vært helt eventyrlige og som ikke kan sammenlignes med noen land når det kommer til statens muligheter til å finansiere gode tiltak. De siste 4 årene så har Norge vært gjennom en tøff oljekrise som på en måte var vår finanskrise. Men fremfor å kutte i utgiftene så brukte vi da gjennom de 4 årene ca. 90 milliarder ekstra av oljefondet for å kompensere for det oljeprisfallet. I regjeringens egen perspektivmelding så sier man at i de neste 4 årene så kan man kun øke oljepengene på statsbudsjettet med 15 milliarder. Så fra 90 til 15. Og det gjør at dette får konsekvenser også for klima- og energipolitikken, for jeg tror at for første gang nå så må man få en tøffere prioriteringsdebatt i Norge. Det koster med elbilpolitikk, det koster med biosatsing, det koster med CCS, alle tiltak koster. Og da er spørsmålet, hva er de viktigste tiltakene? Og da tror jeg at Norge kommer til å bli likere de andre nordiske landene også, at vi også får en tøffere økonomisk situasjon, og vi må begynne å prioritere. Hva er så Norges styrker og svakheter? Vel, 28% av våre utslipp kommer fra olje og gass. Så det ene utfordringen vår, det er jo olje- og gass-sektoren. Og det er jo gjerne elefanten i rommet som ingen vil snakke om. Men det tror jeg Norge er helt nødt til å adressere. Og det er et
problem, altså det ikke lett å se hvordan disse 28% skal utslippene skal fjernes, for det når du ser på energipolitikken for øvrig, så jo fortsatt man har en veldig vekstambisjon for norsk olje- og gassindustri. Så gjør også markedssituasjonen i det fossile at jeg tror det blir vanskeligere å stille særkrav til industrien. For nå er det vanskelig nok å regne på en måte lønnsomhet i prosjektene. Skal det da komme fordyrende klimakrav, så tror jeg det blir vanskeligere å få gjennom enn det har vært. Så jeg tror at Norge er helt avhengig av at man må få en kontrollert og en troverdig exit-strategi for olje- og gassindustrien. Og med det mener jeg ikke at man skal si en utløpsdato om 5, 10, 15 år, men man må få en politikk som snakker litt om hvordan skal vi vri de store størrelsene i politikken fra olje og gass til fornybar eller grønn omstilling. Så har du vannkraft. Ja, og så kan man bare si at det siste, olje og gass, er også en vanvittig mulighet, for det er så mye kompetanse og kapital knyttet til den industrien. Og vi får satt i den i arbeid for grønn omstilling, så er det en stor fordel. Så har du vannkraft, som er en velsignelse for Norge. Man har en fornybar kraftsektor. Og i dag så er Norge selvforsynt med grønn kraft. Og det er ingen, i dag så er det på en måte bred politisk enighet om at Norge ikke skal lenger subsidiere ny produksjon. Og derfor var det også stor enighet om at Norge skulle trekke seg ut av det grønne sertifikatmarkedet fra 2021. Selv om Sverige har sagt at de skal forlenge det til 2030. Og der er jo vi er heldige, men det kan også ha en litt negativ side. Fordi at hvis du ser globalt, så ser du at det er ikke vannkraftmarkedet som er i vekst. Det er mest vannkraft fortsatt av de fornybare kildene i verden. Men veksten, det skjer jo helt andre markeder. Sol, vind. Og det gjør jo at vi har ingen på en måte kraftargument for å på en måte begynne å produsere havvind, gå i gang med havvindindustri i Norge. Og vi har hatt høy sysselsetting, så det har heller ikke vært et argument. Men jeg tror at faren for Norge, det at vi utelukkende fokuserer på vår egen kraftproduksjon, at vi går glipp av en del industrielle muligheter som vi burde tatt del i. Så har du den store suksesshistorien. Det er elbilpolitikken. Og det som er interessant egentlig med den, det er hvor raskt skiftet har gått. Gikk du tilbake 7 år i 2010, så var 0,3% av norske, altså nybilsalget, det var av ladbare biler. Det har økt da ved utgangen av 2016, etter 6 år, til nesten 30%. Så selv om det er veldig imponerende at, og i noe augusttalene var enda høyere. Men det er på en måte farten i dette her som jeg ser det interessante. Og det gir jo også håp for andre land at når man først får de riktige incitamentene på plass, så kan dette gå fort, for dette handler om teknologiutrulling. Og da skjer det fort. Og dette mener jeg også er Norges viktigste bidrag i det globale klimastrevet, fordi at dette er et område alle land skal gjennom transportsektoren, skal gjøre noe med transportsektoren sin. Så er det kanskje Norges viktigste muskel, det er oljefondet, som i går passerte 1 trillion dollar i amerikanske dollar i verdi, ca. 80 000 milliarder norske kroner. Og det kommer man ikke fra i Norge, selv om man ikke vil gjøre det politisk, sier man, så kommer man ikke fra at dette er en viktig verktøy som man må ta i bruk for det grønne skiftet. Ikke på bekostning av våre fremtidige pensjoner, men det å fortsette litt av det som Stortinget har gjort. Stortinget har sagt at oljefondet ikke skal investere i kull. Man har sagt at man skal trekkes ut av klimaverstingene, og det arbeider man jo godt i gang med. Og det man ser er at på grunn av at dette fondet er så stort, så blir det også en slags benchmark for andre fond, både i Norge, men også globalt. Og det betyr noe at oljefondet mener at kullkraft er en dårlig idé, eller at man mener at fossil energi ikke har fremtiden for seg. Det betyr noe. Det flytter pengestrømmer, og det er viktig. Jeg tror neste steget er å få en diskusjon om hva man skal investere i. Og da har det vært en debatt om, skal man åpne for eksempel at fondet også kan gå inn
på samme risikogrundlag som øvrige investeringene, gå inn og si at ok, vi kan være med og finansiere dette havvindprosjektet, solparken, denne jernbanestrekningen for eksempel, gitt at risikoen er håndterlig. Og der mener jeg at neste Stortinget må innfri, for da kan oljefondet virkelig besatt i arbeid for raskere omstilling. Norge, altså det blir feil å si at det ikke en vilje i Norge til å akselerere det grønne skiftet. Og 2030-målet er et uttrykk for at vi vil en vei med utslippene våre. Og jeg synes også at det er veldig oppløftende at så å si alle parti nå uttalt sier at inn 2025 så skal man slutte med salg av fossile kjøretøy i Norge. At det er liksom det er ikke lenger kontroversielt, det er noe politikere fra alle parti sier. Så vil tiden vise om man er villig til å støtte dette opp med nødvendig politikk, men signalet er riktig. Det Norge mangler i dag, det er kanskje det som jeg fikk inntrykk av at man hadde i Sverige. Det var på en måte den store fortellingen som samlet all politikk. Man har en plan om hva man vil med utslippene, men hvor vil man med samfunnet? Hvilken på en måte, ny fortelling skal vi lage for oljelandet i Norge? Og det må være en fortelling som berører alle politikkområder. Og der er vi ikke i dag. Og der skulle jeg gjerne sett at vi fikk på en, måte, en ny på en måte, marsjordre, som fortalte litt om hvor vi skal med elektrisitetssektoren, hvor vi skal med byene våre. Altså liksom konkret, det var en danske som sa etter Paris-toppmøtet at nå handler det om, jeg tror det var det bolig, biff og bolig... Ja, bolig, biff og bil. Og jeg tror at man må ned på det språket der da, og lage noen ambisjoner som på en måte er konkret, og som forteller folk en sånn tydelig forstelling hvor er det vi skal hen. Men så vil jeg si at de aller mest ambisjøse planene i Norge i dag, det har man ikke i Stortinget. Det er ikke der heller man ser de mest ambisjøse prosjektene. Det er når du reiser rundt i de største byene og regionene i Norge, så ser du at det er der det skjer. Oslo har blitt trukket fram, som jeg opplever har et veldig noe systematisk arbeid, hvor målet er 95% utslippskutt innen 2030, som er veldig ambisjøst, men som nå virker som at de liksom går sektor for sektor og gjennomfører politikk som det virker å være plan over. I Bergen kunne jeg tatt også et eksempel, hvor man sier at man innen 2030 skal være en fossilfri by, og da både transport og energi og varme og så videre. Og nå går løs på sektor etter sektor for å få det til. Og bare noen eksempler som viser også at de lokale stedene har betydning. Dette er på altså Bergen eller Hordaland, hvor fylkeskommunen i et anbud bare satte nok, strenge nok miljøkrav. Og i den regionen her så har du 20 bilferger i drift, cirka. Og på ett anbud så fikk du så mange elferger, både hele og delvis elektriske, at utslippene på de nye fergene som kommer i drift om noen år, vil kutte utslippene med 90%. Og du får induksjonslading på en del strekk. Altså det er på en måte en sånn show i ny teknologi, og på en måte være fremoverlent, som er helt enestående. I Oslo så har man tatt det, altså har man eksempel, gått inn på et helt nytt område, som de var først ute med i Norge, og dette med fossilfri bygge-anleggsdrift. Og det er ofte en sånn utslippskilde som man ignorerer, men jeg tror det var en sånn cirka et femtedel av utslipp i Oslo, kommer fra anleggsmaskiner. Og det å se hvordan kan hele byggeprosessen skje ved hjelp av utslippsfrie gravmaskiner, oppvarming, tørkeprosesser og så videre. Eller i Trondheim, som nettopp gjorde det største ordren til Volvo på elektriske busser, og de blir nå størst på elbusser i Norge i løpet av et par år. Og alt dette her har ingenting egentlig med Stortinget å gjøre. Du kan si at okay, du har politikk som støtter opp, men det er til syvende og sist avgjørelser som blir tatt av lokale og regionale folkevalgte forsamlinger, som på en måte viser vei. Så har du noen vedtak nasjonalt som selvfølgelig spiller inn, men til syvende og sist er det vedtak lokalt som har fått dette til, og det er bra.
Helt til slutt. Hva med Norden? Hvert enkelt land er jo forbilledlig små. Og jeg er helt enig med at vi kan ikke konkurrere med utslipp til det vi er for små, men det er jo på en måte å være først i å ta i bruk ny teknologi og vise hvordan man faktisk skal implementere nullutslippssamfunnet. Jorm Olliland, den tidlige Nokia-sjefen, kom jo et forslag før sommeren til Nordisk Råd, hvor han ramset opp 14 forslag med hva man kunne gjøre. Og jeg mener at etter å på en måte lest de, så tenker jeg at det er veldig sånn selvsagte anbefalinger, som jeg tenker at det må være plug and play. Det må man bare veta. Men det kanskje viktigste i hans forslag, det er det første, og det er at på nordisk nivå så bør man få en felles ambisjon eller visjon som vi kan kanskje hente fra hverandres land, som vi har noe å strekke oss etter. Hva kunne sånn visjon handlet om? Jo, jeg tror en kjerneområde, det er transport. Kunne man for eksempel tatt... i Norge så sier man at ingen personbiler skal være fossilfrie i 2025 av disse selges da. Kunne det vært en nordisk visjon? Kunne man sagt at i 2030 så skulle man all landtransport, inkludert tungtransport, være fossilfri eller fornybar? Og kunne man sagt at innen 2030 så skulle vi få de første fornybare flystrekningene i Norden. Altså finne noen konkrete mål som du kan sette både kapital, ingeniører og på en måte lage stolt historie rundt. Kunne man sett for seg at man kunne på nordisk nivå gjort sånn som i Storbritannia, at man har hevet, fått et sånt der karbonprisgolv, sånn at kvotesektoren, som er det viktigste tiltaket egentlig for de mesteparten av utslippene våre, faktisk hadde fått den effekten som var tiltenkt. Så kunne man justert det hvis markedet begynte å fungere. Kunne man sett for seg at i nordiske landet, i Norge så kjøper det offentlige varer og tjenester for 4000 milliarder kroner i året, cirka. Hva om man satt noen felles nordiske minstekrav på de innkjøpene? Det man begynte å gjøre i Norge nå, men kunne man også tenkt seg at man fikk noen sånn enkle Nordic standards på innkjøp, så tror jeg det også kan generere innovasjon. Og så tror jeg en ting vi kan lære av Danmark, som er langt mer flinkere til å selge, kunne man tenkt at man etter hvert utviklet en felles nordisk markedsføring og eksportindustri. For jeg tror som deg at for en kinesisk delegasjon så betyr det ingenting om det er Norge eller Danmark eller Sverige, du kommer til Skandinavia. Og kunne man da liksom bygge opp en merkevare, en nordisk merkevare, som alle land kunne tjent på, så tror jeg også det kunne vært noe. Jeg skal avslutte med det viktigste poenget mitt, og det at vi kan ha seminarer, Nokia-sjef kan lage rapporter, til syvende og sist, så skjer det ingenting på dette feltet, med mindre du får en forankring øverst på regjeringsnivå. Statsministerne må legge sin prestisje, samarbeide og si at her, denne retningen ønsker vi å gå i. Og da tror jeg at møtet som dette her, hvor sivilsamfunn, næringsliv møtes, er et viktig supplement til alle de andre initiativene som er der ute. Takk. Da kan du bare gå over dit, og så kan Mathias fra Forus komme og Christian fra Consito. Den som skal lede en kort samtale mellom dere tre nå, det er Anders Bjartnes. Han var første leder i Norsk Klimastiftelse, og han er nå redaktør for Energi og Klima, vårt nettsted, og også for alle rapportene til Klimastiftelsen. Vær så god, da setter du i gang, Anders. Takk. Takk til dere tre herrer. Vi skal bare ha en kort samtale nå mellom dere, og jeg lurer på om vi bare kan starte ut med å spørre helt enkelt, og til Christian først. Hva er det viktigste Danmark kan lære av Sverige og Norge? Jeg tror, jeg vil starte med at rose vores umiddelbare naboer Sverige. Det vi kan lære lige nu af Sverige er i hvert fald, hvad politisk lederskab betyder. Jeg sidder fuldstændig blæst omkuld af, hvad det er, jeg oplever, når jeg ser på svensk politisk lederskab, som jeg også hører i efterspørgen i år. Jeg tænker... Det, at man går ud
Nu, jeg giver to eksempler, for jeg synes, det er vigtigt. Sveriges finansminister har været ude at sige, jeg vil måle svenskernes udvikling på andet end økonomi. Det er også, hvordan svenskerne har det. Det er grøn omstilling, det er alt muligt. Det er helt utroligt at forestille sig, at det skulle ske i Danmark. De sætter ekstra 5 milliarder kroner af på budgettet til grøn omstilling, og det skal gøre det sjovere for svenskerne at være en del af en grøn omstilling. Sådan taler vi ikke om det i Danmark. Altså, der er et politisk lederskab uden lige. I Norge, der vil jeg sige elektro, altså hele den måde i at tænke grøn mobilitet, er for mig, altså det er så mange lysår foran os andre. Og den måde at tænke bilfri bymidter på, hvordan du skaber bymiljøer, du har lyst til at være i, det er i hvert fald det, som jeg umiddelbart synes er interessant, som vi slet ikke har fået hul på. Mathias, det vigtigste man kan plukke op med svenske øjne fra Danmark og Norge? En sak som man ju väldigt tydligt kan lära sig från våra norska och danska vänner är ödmjukhet. Som jag inte visste om eftersom jag talade först. Och så skröt jag lite grann. Men sen märkte jag att ni har en ödmjuk approach som är väldigt värdefull. Alltså en annan sak som man också lär sig av regeringar som kanske inte har samma höga ambitionsnivå är ju kostnadseffektivitet. Och det må låta bra. Nu är det igen det där man är utomlands. Då kan man säga hur saker låter. Det må låta bra att vi öser på ett antal extra miljarder. Men vi måste vara kostnadseffektiva. Varenda krona måste vara så klimatnyttig som möjligt. Och det är vi inte i Sverige just nu. Utan nu är det bara... man räker på med pengar för att kunna berätta att vi satsar mer på klimatet än de andra. Och där tror jag att vi från Norge kommer att se att oljefonden kommer att bli ett mycket viktigare verktyg. Men oljefonden har en historik av att vara snål med pengarna. Och vi vet att danskarna håller hårt i lamedrangen just nu, va? Och det är klart att en del av det har inte varit så nyttigt, men en del av det kan vi absolut lära av. Sen går det inte att komma ifrån att det är klart att vida tänket med elektromobilitet, att nästan alla svenskar bara tror att det är elbilar, den är mycket bredare. Och den danska cykelundet är fantastiskt. Lars-Henrik? Altså, for Sverige så opplever jeg at de har en helt annen sånn ramme for, altså sånn overbygning på måte klimaarbeidet sammenlignet med det, det som blir sagt om for Danmark og Norge, at de har liksom en sånn veldig tydelig marsjordre, og det litt den historien jeg gjerne skulle sett at man hadde hatt i Norge, og noe som på en måte gjennomsyrer, altså sånn, det starter på toppen, så gjennomsyrer det på en måte hele. I Norge så er det på en måte fremdeles litt sånn der klima- og miljødepartementet fikser det. Danmark så vil jeg si at det er liksom denne bis, altså, jo, men der jeg tror Norge kan lære for jeg tror at fordi at oljeinntektene blir mindre viktige i Norge så er vi helt avhengig av at vi må kunne oppnå en verdiskaping og vi har fått veldig masse ut av elbilpolitikken vår, men vi har ikke skapt nok verdier med den politikken så det får få arbeidsplasser for å få på en måte innovasjon, norske løsninger inn i, med den satsingen. Og der tror jeg den danske på en måte sånn kremmerånen skulle vi hatt i Norge, hvor man ser at det er muligheter, det er jobs og det er milliarder og omsetning som er på en måte mulighetene. Og der tror jeg Norge har en stykke å gå. Svensk politisk lederskap, dansk kremmerån, norske oljepenger. That's the mix. Okay. Okay. Politisk lederskap, bare et par ord om det, fordi at det man, ikke sant, det etterlyses jo, er det noe vi kan gjøre for å få våre respektive statsministre til å ta denne ballen og være mer ambisiøse og konkrete? Noe vi som sivilsamfunn og næringsliv kan gjøre? Christian? Ja, altså jeg synes jo det er... Jeg tror, at de er der på overfladen, men de tager for let på det. Vi så billedet af statsministerne heroppe, og min statsminister i Danmark siger jo også det her, men der er bare ikke noget bund i. Og det, der er vigtigt, der går op for dem, det er, at det her er også en konkurrence. Det her er et spørgsmål om, at det er en utrolig... Den vigtigste globale udfordring, vi står overfor, det er klimaudfordringen. Men lille Danmark lever i et smørhul, hvor det faktisk kan betyde, at vi får bedre landbrugsproduktion. Og sådan noget. Så det er ikke, altså det er slet ikke gået op for danskerne, at der er en meget, meget stor klimaudfordring. Det kommer så nu med oversvømmelser og sådan noget. Men det, som der er gået op for danskerne, er, at der er mange arbejdspladser og vækst i det her. Og i Danmark er arbejdspladserne og vækst ikke i København, men i udkantsdanmark. Så det pres, der kommer nu for, at det her det er rent faktisk noget af det, der skal betale fremtidens velfærd, det bliver utrolig vigtigt for, at vi kan holde fast i den her. Og det er ikke fordi, jeg siger, at vi ikke skal gøre det alene for klimaet. Det er bare fordi, jeg siger, at vi skal være gode til at udnytte de mange argumenter, der er for, at det her er den rigtige vej. Mathias?
Jag tänker på hur blev det som det blev i Sverige att sju partier har drivit dessa hårda mål. Så tittar jag på Birgitta som representerar svenskt näringsliv här. Att det var när det gick från att vara en miljöorganisationsfråga till att bli ett näringslivstryck. Och så är jag glad när jag såg deltagarförteckningen här idag. Att det är mer, jag gillar miljörörelsen, jag kommer därifrån. Men när det är ett näringslivstryck, det är då man får med de ledande politikerna som kanske inte har en grön nål på knappen utan som tänker på erhvervet. Så jag ska säga att det finns en risk med detta också. När vi nu tog världens tuffaste klimatlag i mitten av juni så blev det små, små notiser i tidningen bara. Så frågar vi journalisterna, varför skriver ni inte mer om det här? Det är ju jättespännande. Så sa de, ja men ingen är emot. Det är inget spännande. Och det vill till att man är överens om målen men bråkar om vägen, annars blir det för tråkigt. Nej, alltså, väldigt länge, i alla fall i Norge och kanske andra land, så gick man länge hoppet på att klimatet skulle ordnas vid en global avtal, bara den blev ambitiös nog. Så sker inte det. Så ser man EU, man har fått Brexit, EU har blivit upptatt av väldigt många andra ting, som jag tror också att gör att EU som organisation heller inte var stand till på något sätt leda an. Och då tänker jag att Norden, hvor man har på något en liksom nog så lik, vi har på något sätt väl har mycket pengar och så vidare, så tror jag att vi är stand till att på något sätt visa världen på något sätt gå före då. Men då tror jag att det finns ingen nordisk offentlighet. Och då tror jag att det är otroligt viktigt att du har näringsliv, att du har civilsamfund som börjar ta upp det här och börjar att diskutera att okej, okay, låt Sverige sina mål då, låt det bli en nordisk mål. Låt på något sätt norsk elbilpolitik mål bli nordisk mål. Och finna sånt, alltså man kan finna någon sån felles mål som på något sätt både civilsamfund och näringsliv lägger press på myndigheterna, då kan det kanske ske. Okej. Okay. Ta en ordentlig selfie då och så. Sån gör det i Sverige. Ja, ja. Så är det ju så att liksom att vi säger tack till det tre nu, så är det ju väldigt många goda gratis råd för både politik och näringsliv att ta med sig från de förslag och idéerna som har kommit från Christian och från Mattias och från Lars Henrik och så går vi vidare med diskussion. Tack ska dere ha. Tusen tack ska dere ha. Anders, du kan bli stående. Dere tre fra tankesmien kan sätta dere än så länge för vi ska nu ha upp näringslivet representerat vid svenske Fortum och det är Birgitta Resvik som då är chef för avdelningen för samhällskontakt i Fortum som ska representera det svenska näringslivet här nu. Och detta är ju en strömleverantör som levererar ström till 2,4 miljoner kunder, privatpersoner och näringsbygg, näringskunder. Och här i Norge så tror jag Fortum levererar alltså genom leverer ström till cirka 50 000 elbilar minst och det är landets största strömleverantör genom Fortum och Hafslund Marked. Ja, och i Sverige har ju det 130 vannkraftverk och har också ägarandelar i ett par kärnkraftverk. Så Anders Bertnes, då ska du intervjua Birgitta Resvik. Du är ju kommer från Stockholm och representerar på något sätt svenskt näringsliv, men Fortum är ju finsk. Ja, jag representerar Fortum-koncernen, så från Finland också. Men självklart så är vi ju stora då i Sverige och jag har en bakgrund också och jobbat för svenska näringslivet så att jag känner dem väl. Kan du starta bara med att si oss lite grann om Fortum? Alltså, många av oss känner inte det väldigt gott, bara helt i korta träck, vad är Fortum? Ja, alltså vi är ett riktigt, numera då, ett riktigt nordiskt företag och det är jättespännande och vi är ju stora i Finland, Sverige och numera sen då affären som vi gjorde med Oslo stad, med Hafslund. Och vi har även verksamhet i Baltikum och Polen. Vi har sedan 2008 även större verksamhet i Ryssland. Och sen cirka 5 år tillbaka så är vi även i Indien och där producerar vi eller bygger vi framförallt solkraft. Vi är 8000 anställda. Hälften är faktiskt i Ryssland, men det betyder egentligen att vi har mera outsourcad, vi har mer effektiv produktionsanläggning kan vi väl säga i de övriga länderna. Och vi har då genom Hafslund, precis som sa så här, så har vi 2,4 miljoner kunder. Så att vi är väldigt stora nu har blivit just inom kundsidan till elhandel. Och det ser vi som viktigt för att den här affären att sälja el är ganska låg marginal. Så därför behöver vi ha en stor bas och därmed så har vi möjlighet att ta fram nya intressanta lösningar i den här digitaliserade världen som vi möter. Så Charge and Drive har vi också här. Ja. Men som ett stort nordiskt sällskap så har det goda utkikspunkter mot vad som sker i de olika länderna. Absolut. Ja, och då kommer frågan.
Vad är de viktigaste styrkorna, fortrinnarna dere ser hos de olika länderna i denna övergången? Ja, om vi ser som för Norden så är det ju då framförallt i Norge och Sverige så är det ju unikt våran vattenkraft. Det har ju lyfts här i andra sammanhang och som ger en väldig möjlighet. Så där är vi mera utmaningar nu då, precis som tas upp här tidigare då med transporter. I Finland så fokuserar man ju väldigt mycket numera på bioekonomin som man satsar på. Och där handlar det inte bara om att försörja el- eller energiförsörjning, utan det handlar också om att ta fram nya material och liksom utnyttja resursen där. Sen så tycker jag man ska lyfta upp också, där finns en enorm stor kunskap om kärnkraft. Och även om kärnkraft kommer säkert inte bygga så mycket nytt, men däremot så är vi tvungna att ta hand om kärnkraft också, vilket gör att vi behöver ha kunskap om kärnkraft. Varför spöra det? Alltså det förundrar mig att alltså på 70-80-talet klarte man att bygga kärnkraftverk. Spratt ju upp. Nu klarar man det inte längre. Vad är grunden till det? Ja, det kan vara en lång historia. Jag kanske kan ta ett eget seminarium om det. Men det är väldigt mycket. Man har inte riktigt förstått och ignorerat, tror jag vill säga, från början vid ingenjörssidan att vilka säkerhetskrav som ställs. Och det är också det att när vi bygger kärnkraft i Europa så har det varit att säkerhetskraven har varit olika i olika länder. Man har inte kunnat ta exakt samma lösning som man bygger i Frankrike upp till Finland till exempel, om det är det du tänker på. Så att det har varit en jättestor utmaning. Men samtidigt så har ju nu, jag vill nog påstå att tiden har sprungit ifrån kärnkraft. Och det är för dyrt. Det är för stort kapital att investera i. Så att vi ser ju inte framför oss att det är någon ny kärnkraft som kommer i stor skala. Absolut inte, utan det är andra lösningar. Men däremot är det viktigt att ha kunskap om kärnkraft. För vi ska ta ner kärnkraften. Vi ska ta hand om vad vi nu har byggt och kunna göra det på ett säkert sätt. Så därför så bygger vi upp nu en kompetens just inom servicesidan att sälja våra tjänster i övriga Europa och övriga delar i världen. Och där är det viktigt att ha den kompetensen. Danmark känner jag, där har vi nu en verksamhet mer om farligt avfall inom vår koncern. Men där är det lite grann som Kristian har beskrivit här, att det är klart att pionjären, det är vindkraften. Och det här är ju intressant, självklart, att hur det har liksom blivit den utvecklingen. Och där kan vi säga, vi har faktiskt byggt den första vindkraftsparken i Ryssland. Och nu har vi skrivit kontrakt om att bygga nästa, och då är det Vestas anläggning som vi kommer nyttja där också. Så att det sprider sig i övriga länder, och det är ju det som kan precis vad du efterfrågar det här. Men sen ser vi där vi tycker man skulle kunna utveckla mera fjärrvärmesidan i Danmark. Regelverket är trubbigt. Vi tror att man skulle kunna ändra en del där som skulle kunna faktiskt bli en mer effektiv fjärrvärme som vi skulle gärna vilja se. Svagheterna då, hvis du ska peka på de viktigaste svagheterna hos disse fire? Ja, nej, men det är just, jag tror vi har varit inne på det. Det är transporter, det är processutsläppen som är en jättestor fråga. Jag tror att i Sverige så har vi haft en lite förlamad debatt kring, vi har hamnat väldigt mycket kring kärnkraftsfrågan. Och egentligen sett det som det viktiga. Vi har ju faktiskt mer eller mindre CO2-fritt system. Och det är klart att det kommer ta tid innan vi kanske då ska ersätta kärnkraften. Men det kommer ju bli vindkraft till väldigt stor del, jag är övertygad om. Men det har liksom hämmat lite diskussionen. Och det är först på senare tid som vi nu verkligen lyft upp transporterna. Och det handlar om processutsläppen också. Industrins processutsläpp. Och där händer det, tycker jag, det har hänt bara saker nu de senaste åren. Och i Norge så pratar vi om CCS. Vi har inte nyft dem så mycket, men det är också självklart är en intressant för just industrin. Det skulle vara intressant. Och där vi är involverade till viss del i Oslos planer här om vår avfallskraftanläggning. Att kunna ta hand om det fossila del, eller det CO2 som kommer från avfall. Och det kommer ju vara en teknik eller intressant del, för det är ju någonting som kommer i övriga delar av världen. Vilket gör att kan vi utveckla den där tekniken så är det ju klart intressant för export av kunnande och liknande. Så kan man vara föran som jag har snackat om här tidigare? Ja, precis. Och det gäller att hitta de här nischerna då, där vi kan ha en exportmöjlighet, ser jag. Och att vi inte bara liksom löser ett lokalt eller ett nationellt problem, utan försöka se på möjligheterna. Och där tycker jag att det är lite spännande att jobba för ett internationellt företag, för vi är ute och tittar och ser över nu tekniska lösningar även i stora megacities i Asien och liknande. Och det är klart att då tar vi den svenska, norska och danska tekniken, och det är liksom det som är spännande. Men om vi ser på politiken,
Vad är det med Fortums ögon som kan göras för att öka hastigheten i övergången från det politiska nivå? Vi önskar att vi har en fungerande marknad. Vi tror att marknaden är väldigt viktig och att inte gå in och detaljreglera. Men och generellt så anser vi då att får vi en prissättning på koldioxid så är det ett väldigt stort steg framåt. Och här är det ju dels, vi tycker ändå att EU:s elhandels eller handelssystem för växthusgaser är liksom bra, för det har faktiskt det enda generella styrmedlet vi har fått i Europa. Och det tycker jag är väldigt viktigt, så därför tycker vi att det är viktigt att vi värnar om det. Så att vi jobbar stenhårt, ska jag säga, i Bryssel och försöker få till nu regelverk som gör att vi triggar upp, så att säga, minskar bubblan och har möjlighet att sätta av en del av de här utsläppsrätterna och på så sätt egentligen få upp priset. För vi anser att får vi upp priset så då behöver vi inte ha ytterligare subventioner till mogna tekniker. Men kunde man införa ett nordisk CO2-prisgulv, sånt som britterna har, som Lars-Henrik var inne på? Är det en god idé? Ja, det är en 30 euro tonne från första januari. Ja, precis. Jo, precis. Det är någonting som diskuteras. Det är det. Jag vet, och vi skulle egentligen principiellt skulle tycka att ja, det låter intressant. Men däremot så är jag rädd för att det kommer att bli väldigt mycket undantag och liknande. Vilket gör att, politik. Ja, det är politik, precis. Och därför så, ju generellare vi kan ha, ju bredare vi kan ha, desto bättre är det. Så att det är ändå första steget. Men självklart så är det sen att vi behöver ha speciella regler kan ha för transportsidan, och det har vi ju med CO2-skatt och liknande, och även så för industrin, hur ska vi få till, eller jag ska säga processindustriutsläppen, hur kan vi få till de här nya teknikerna, och där behöver det ju forskningsstöd och liknande. Men den, hvis man ser på dette politisk og ser noe man kunne gjort felles da, så vil vel en sånn type felles CO2-skatt som ett gulv kunde vara något som också skaffat staten någon intäkter? Ja, det beror på lite hur man tänker sig utformningen. Ja. Det vill säga, i Kalifornien i deras system så är det mer att det är ett golv för när man auktionerar ut utsläppsrätterna. Det blir väldigt tekniskt det här. Mm. Men vi är inte helt, vi tycker det är kanske lite tidigt att börja diskutera detta nu. Nu vill vi se till att de här förändringarna som sker i EU, man håller precis på nu med trilogen och bestämma. Låt det gå i hamn först, var vi hamnar, kommer vi hamna på. Det finns vissa procenttal där som kan bli ganska okej, så att säga. Va? Så att vi låter, jag tycker det är första steget. Vad slags roll spelar klima- och utsläppsreduktioner i Fortums egen strategi? Det betyder väldigt mycket, ska jag säga. För vi tog väldigt tidigt en bett på att det här med CO2 skulle kosta. Vi gick in från Fortum Finland, så gick man in och köpte vattenkraft i Sverige på tidigt stadium, och många tyckte att det var alldeles för mycket pengar vi la på det. Men det har ju visat sig att det är en grundförutsättning, och vattenkraft är ju som en ryggrad i ett energisystem i ett land. Så det ser vi som viktigt. Vi jobbar stenhårt i Baltikum, har vi byggt den första biobränsleeldade kraftvärmeanläggningen i Lettland, och där lyckades vi genom att göra det gå från rysk gas till lettisk biobränsle, så fick även hushållen en lägre kostnad per månad i deras värmekostnad. Och i Jelgava i Litauen så byggde vi den första avfallskraftvärmeanläggningen i Baltikum. Och det har gått jättebra, men det var väldigt mycket motstånd, och det har varit en resa att få policies och liknande att så att säga, utforma så att det blir vettigt. Men genom att visa på då vad vi har för erfarenhet, till exempel i Stockholm, där vi har jobbat med kraftvärme från avfall under 40 år, så har vi en enorm erfarenhet, och vi kan visa på att det vi släpper ur skorstenen är renare än det som finns nere på vägbanan utanför. Till slut, transportsektorn är väldigt viktig. Ja. Här, hvordan ser dere for dere att den vill se ut hvis vi går 15-20 år fram i tid? Kör vi alla elbil och elbusser? Och vad slags roll är det för biodrivstoff? Det handlar om hur snabbt det kommer gå. Kanske inte alla till 2030, men säg hälften kanske då. Alltså, vi har en hög ambition. Vi ser ju laddinfrastrukturen, och där vi är ute med vårt Charge and Drive, som är egentligen
en tjänst där vi underlättar för bilföraren så att säga. Man kan se om laddstolpen är ledig och hur det debiteras och liknande. Och det här är vi stora nu i Norge och det är jätteroligt. Vi har skaffat oss oerhört mycket erfarenhet från detta. Vi är även i Sverige, Finland, vi är i Estland, vi är numera i Polen har vi kommit in. Vi är på Island och vi ser det här växer och det finns ett stort intresse även i Tyskland och England. Så att vi är ute och scoutar runt med det här och ser att vi har en fördel eller en kompetens med just den här servicen. Så att vi skulle vilja underlätta för det hela. Sen bio, alltså andra flytande drivmedel från bio är, tror jag kommer att behövas framförallt då till kanske den tunga transporten. Och där jobbar vi, till exempel i Finland har vi ett projekt nu att vi utvidgar vår biokraftvärmeanläggning till ett bioraffinaderi kan du säga. Vi har kopplat till en pyrolysanläggning. Och där får vi nu bioolja och det här skulle vi kunna konvertera till flytande drivmedel. Men i dagsläget använder vi till spetslast vid kraftvärmesidan helt enkelt. Tack ska du ha, Birgitta. Tack. Anders, du kan bara bli stående. Tusen tack ska du ha. Anders, du kan bli stående. Vi ska strax över på politikerna våra som har nu fått väldigt många goda idéer till vad de kan främja förslag på Stortinget ganska snart. Men först så ska vi inom en av Norges, vill jag säga, mest eftertraktade kvinnor och det är Kristina Bu som är generalsekretär i Elbilföreningen och det är väl knappt någon som får så många förespörslar om att få lov till att besöka dig som Kristina Bu. Det är väldigt många runt om i världen, både politiker, näringsliv och byregering och så vidare, som önskar komma till Norge för att lära av norsk elbilpolitik. Så först ett praktiskt exempel på något som är överförbart till andra land, så är det politikerna och dere får lov till att ställa spørsmål till våra stortingsrepresentanter etterpå. Kristina, hur många kineser har du haft besök av sedan juni? Ja, i hvert fall 4 olika besök, ja. Kommer folk varje vecka? Ja, denna. Jag har missat tellingen denna vecka, men jag tror i hvert fall att 2 japanska medier denna vecka här. Tyske toppbyråkrater. Det är fler också. Jag kommer inte på allt det, men det är mellan 2 och 6 internationella besök i uka i tillägg till väldigt många medier som ringer i dag efterpå så ska jag intervjua med BBC World för exempel. Så det är och det handlar inte om mig. Det handlar självklart om Norge och norsk elbilpolitik som det är en otroligt stor intresse för att lära mer om. Vad är det du frågar om? Nej, det är ju självklart hur i det hulste får det detta till långt där uppe i norr. Vad säger du då? Nei, da viser jeg dem en presentasjon og prøver å forklare hele greia da. Og det er jo selvfølgelig den gode politikken vi har. Og så lurer de på hvordan kan vi få det til også. Og da må jeg være ærlig at vi er jo veldig heldige i Norge som har høye bilavgifter da. Og har mulighet til å gjøre dette. Men det er også andre ting man kan gjøre for å sette fart på den utviklingen her også i andre land. Hvis du var Sverige eller Danmark nå, hva slags elbilpolitikk ville du lagd? Altså jeg synes Sverige er godt i gang da, for de kommer jo med et såkalt bonus-malus-system i avgiftssystemet sitt neste år. Så Sverige er jo liksom misunnelig, og jeg hører til og med at Sverige nå begynner å skryte av at de er best på elbil i Europa, eller i EU, for vi er ikke med i EU, så at de er best på elbil i EU. Så det synes jeg er litt sånn festlig, men salget begynner å virkelig å bevege seg i Sverige, og de er ambisiøse når det gjelder å bruke, altså de har jo bilindustri og har ikke hatt noen kjøpsavgifter og sånne ting, men planlegger nå et bonus-malus-system, og det er et utrolig godt eksempel på, for det er jo det, de fleste land har jo ikke bilavgifter som Norge, men du kan faktisk innføre et sånt system for å få fart på salget. Sverige er jo godt i gang, og det skjer også en god del på ladeinfrastruktur der. Mens i Danmark da, som er litt sånn mer størselig, i Danmark har de jo nå jobbet lenge, altså de har jo kun en verdibasert avgift på bilene sine. Denne uka så ble det klart at danske politikere, danske regjeringer, ikke klarer å bli enige. De skulle nå komme med en ny avgiftsmodell. Nå klarer de ikke å bli enige, og nå begynner bilindustrien og Danmark bli forbannet, fordi at bilsalget har falt vanvittig, fordi forbrukerne venter jo på hva det nye som kommer. Og det er jo tegn på hvor
hvor opptatt forbrukerne av disse tingene her. Så man kunne jo, Danmark jo et av de få landene som har høye bilavgifter, og kunne gjort det samme som Norge. Begynne å avgiftsbelegge de bilene vi vil ha faset ut, og sette lavere avgifter på de bilene man ønsker å få inn. Hva med lokale insentiver? Lokale insentiver utrolig viktige. Jeg vil bare undersøke at det er veldig viktig at disse bilene kan konkurrere på pris. Og det det aller viktigste. I Norge det jo høyere elbilsalg i alle våre fylker enn det i Sverige og Danmark. Til og med i Finnmark så ligger markedsandelen opp på 5%, og der lokale fordelene ikke veldig til stede der. Men når det sagt, så det utrolig mye høyere elbilsalg i de områdene hvor vi for eksempel har bompenger og ferger og sånne ting, som for eksempel Hordaland og Oslo-regionen. Så det lokale insentiver viktig, men det må være et samspill og en pakke, og det det som fungerer. Har du ønsket å ta på meg finansdepartementet hatt et øyeblikk? Har du regnet på hva dette koster? Nei, jeg har ikke regnet på det, men det andre som har regnet på det. Men jeg pleier jo alltid også å få det spørsmålet for så vidt fra utlandet. Da det sånn, da kaller jeg det Norway's rich argument. Mm. For de bruker det med oljepengene og setter gjerne den sammenligningen. Og da må jeg prøve å forklare at ja, men Norge tar inn veldig mye avgifter på bil. Mer enn egentlig de fleste andre land. Forskjellen at vi har valgt å avgiftsbelegge de forurensende bilene mye. Og ikke forønse den teknologien vi ønsker. Og sånn sett så jo det mulig å hele tiden vri på. Og så skal jeg også, vil også påpeke at den regjeringen vi har nå har jo faktisk redusert avgifter generelt på bil i like stor, og det like stor nedgang i inntektene fra det som det fra at du ikke avgiftsbelegger elbiler. Men hvis andre land da skal på en måte komme i gang med dette, så blir det billigere nå enn det var da Norge startet, fordi at kostnadsdifferansen faller, akkurat som vi har sett på solenergi for eksempel. Ja, helt åpenbart. Og dere var jo inne på det i sted, hvor utrolig raskt dette har skjedd i Norge. Men det kan jo skje enda raskere i andre land, for vi har klart å få til dette før teknologien moden, og før ladestasjoner kommer, og hvor fort kan det ikke da skje i andre land, hvis de tviker litt grann og hjelper litt til, også fra politisk side. Til slutt, nyttetransport, busser, lastebiler, ferger og så videre. Det, kommer det like fort? Det skjer veldig mye der nå, og det kjempespennende, og der også skjer det veldig mye i Sverige spesielt, og også litt i Danmark. Det tror jeg absolutt også kan skje like fort. Det henger selvfølgelig litt bak, men nå det mye som skjer fra industriens side. Og vi ser også at på lokalt plan så det et ønske om å ta i bruk disse løsningene. Og dette et godt eksempel på hvor jeg tror de nordiske landene kan samarbeide mer. For det handler mye om å samarbeide, det å være først ute med å gjøre storbestillinger, sånn som Trondheim har gjort nå med de 40 elbussene. Det ganske krevende. Det ikke sånn at, og det har for eksempel Ruter utdypt, Ruter som kollektivtransportselskap i Oslo-regionen, at det var liksom, sto ikke klart med leverandører med elbusser der, sånn at det å samarbeide på, både når det gjelder innkjøp og utvikle teknologien, det tror jeg nordiske land kan gjøre. Felles mål, mer felles innkjøpspolitikk, eller altså tenkning rundt å bruke den innkjøpsmakten som ligger der? Er en god tanke. Absolutt, og at vi kan bli enda flinkere til å utveksle erfaringer og ha dialog på tvers. Vi har også tatt ansvar for det gjennom at vi arrangerer nordisk elbilkonferanse årlig, og nå igjen i februar, hvor vi også henter inn mange danske og finske og svenske foredragsholdere. Og det tror jeg så utrolig viktig at vi har en litt tettere dialog, for vi er litt flinke i Norden til å tenke mest på oss selv og hva vi får til selv. Takk skal du ha. Da skal du få godt ta imot neste kineser. Eller var det BBC? Tusen takk. BBC, ja. Takk skal du ha, Kristina. Før vi får opp de to veldig kompetente politikere som kan mye om dette temaet og som veldig interessert i det, så vil jeg bare si at vi selvfølgelig filmer denne frokosten og sender direkte på Facebook, både på Kavlefondet og Klimastiftelsen og Energi og Klima, sånn at hvis noen tenker at man ikke husker helt hva som ble sagt, så kan dere bare gå inn der etterpå og spole og finne det dere trenger. Og også gjerne dele det sånn at flere får sett det. Jeg ser at det mange hundre som innom og ser og hører på her nå, så det løfterikt.
to veldig kompetente politikere. Begynner med Terje Aasland, og du også, Kari, der kan komme opp begge to. Terje Aasland, du sitter på Stortinget for Arbeiderpartiet i Telemark. Du ble gjenvalgt nå for fjerde gang. Du har hatt mange forskjellige verv, og du har vært leder i næringskomiteen, som også er veldig relevant for den problemstillingen vi har her i dag. Så har du vært nestleder i energi- og miljøkomiteen. Hva du blir nå, det spørs jo, men noe blir det. Vær så god, gå opp til Anders. Så er det Kari Elisabeth Kaski, opprinnelig fra Finnmark, men er valgt inn på Stortinget for SV i Oslo. Du har jo vært omtrent, ja, mer enn halve livet, tror jeg, i miljøbevegelsen. Og de siste årene har vært generalsekretær i SV, og nå altså nyvalgt representant på Stortinget. Vet ikke hvilken komité du havner i, men dere har jo muligheten til å gjøre noe med alle de gode ideene som er kommet her, og det skal du prøve å uteske, Anders Bjartnes, og så kan publikum stille spørsmål etterpå. Ja, det starter kanskje så rett ut med det. Hva av det dere har hørt nå, er det noe dere umiddelbart tenker at dere vil plukke opp? Terje? Altså, noe av det som jeg synes er viktig som jeg har hørt nå, det er at skal vi klare å ta de gode skrittene, de store skrittene, så er det størst mulig grad av fellesskap og enighet som må danne grunnlag, og det synes jeg fra Sverige fikk et veldig godt vitnesbyrd om. Og vi har jo etterlyst en større egentlig samhandling rundt klimautfordringene. Hvilke vei og hvilke grep skal Norge ta? Hva skal vi stå sammen om? Og da er det noe av det som, hvis vi kan lage et sånt fundament, så får vi den private initiativet, kapitalen, til å følge etter. Og det tror jeg kanskje er en av de viktigste skal vi si, signalene som jeg har sittet og hørt. Det er mange gode innspill, men det er kanskje det aller viktigste. En viktig forutsetning for næringslivet skal gå i klimariktig retning. Ja, veldig enig i det. Og det særlig hang meg opp i, som jeg ofte bruker å gjøre, det som går på mål. Fordi Lars-Henrik viste mye til 2030-målet. Og jeg vet ikke helt hvor mange er i salen som vet hva er Norges 2030-mål. Men det bruker ikke å være så veldig mange. Kan du forklare det? Nei, knapt nok, ikke sant? Og det mener jeg er et ganske vesentlig utfordring med den norske klimapolitikken, og som jeg synes er interessant å høre liksom, diskusjonene fra både Sverige og fra Danmark. Da. Den der, det å sette mål, smarte mål, diskutere hva det skal være, bli enige om det, og at det skal være noe som er tilgjengelig både for næringsliv, og for befolkningen for øvrig, fordi at det dreier seg om å kunne stake ut en retning og en kurs som man sammen kan liksom mobilisere rundt. Og der er jeg bekymret for at vi har fjernet egentlig liksom klima, både diskusjonen og ambisjonen litt fra den offentlige debatten, fordi at det er lite grad tilgjengelig i dag. Det har jo Norge tradisjon for å si det sånn, å sette litt sånn utilgjengelige mål som er vanskelig å forstå, men jeg tror mye ligger der da, og derfor så er det 2025-målet for bil tror jeg er veldig viktig. Så det er klart at det er en stor diskusjon om virkemidler. Vi er langt fra å være enige om det. Men sånne type mål er viktig, for det er noe man forstår. Og da er det liksom et klart styringssignal på hvor er det vi skal. Da, sånn som dere ser det, er det politisk vilje i Norge til å gjennomføre denne overgangen og forsere denne overgangen til fossilfrie energisystemer tvers igjennom? Sånn som dere opplever bildet? Terje? Altså, jeg føler jo det. Altså, for det første så er vi heldige i Norge. Vi har en kraftsektor, en elektrisitetsproduksjon som er fossilfri. Så det, er liksom, det burde jo i seg selv være nok motivasjon til at vi satte i gang tydelige mål, tydelige tiltak for å lage samfunnet rundt denne infrastrukturen fossilfri. Vi gjør det på bil. Det er klart at det vil kreve mye det. Vi må satse mye mer på bygging av infrastruktur, for eksempel. Det er liksom ikke sånn at det er fritt frem ennå. Elbilen er ikke tilgjengelig for folk flest i Norge. Det er tilgjengelig for de store regionene, byene, og så videre. Vi må gjøre elbilen tilgjengelig over hele landet for å nå det målet. Så vi må satse tydelig rundt rammen. Dette er det vilje til. Altså, sånn, ja. Jeg opplever det. Og altså, mye har skjedd i den norske klima, både debatten og politikken gjennom de siste årene. Vi har veldig langt igjen. Vi har den store elefanten i rommet med oljeindustrien, som vi ikke er enige om. Altså, jeg tenker det er verdt å diskutere liksom, hva skjer hvis oljeprisen øker dramatisk nå. Hvor mye vil vi da diskutere omstilling? Det kan skje, ikke sant? For vi har vært i noen år nå med eksepsjonelt lav oljepris. Det er klart det påvirker debatten veldig mye. Men jeg oppfatter at likevel det har skjedd mye, ikke sant?
sant, bare se på måten vi snakker om elbilpolitikk nu da, og hvor stor enighet om det. Det altså ikke veldig mange år siden at det var mye kritikk av elbilsatsingen fordi det var så dyrt. Og man snakker om tiltakskostnad på 10 000 kroner tonne, og det var liksom helt horribelt at vi skulle bruke penger på det. Nå har man gått fra å diskutere liksom utelukkende kostnadseffektivitet til å diskutere teknologi. Og hvor det vi skal satse på teknologi? Så må vi fortsatt være opptatt av kostnadseffektivitet, for jeg tror dere rett I at det blir strammere budsjetter. Men vi har altså skiftet fokuset til å være mer målrettet på hvilken teknologi det vi skal satse på. Men vi trenger å ta den diskusjonen et skritt videre. Fordi at vi jo ikke enige I Norge egentlig om at vi skal være fossilfri. Ikke sant? Vi snakker igjen tilbake til diskusjonen. Vi har et mål om netto null I 2050, men vi ikke enige egentlig om hva det betyr for Norge. Og den diskusjonen mener jeg vi trenger å ta. Betyr det at vi skal være fossilfri I 2050? Det egentlig ikke det vi har vedtatt. Og det vil måtte kräva en helt annan typ av tänkning och planläggning I de olika sektorerna än det vi har idag. Det på mål liksom ja. Ja. Vad slags riktningsvisor vi har här. Men I förhållande till Norden är det några områden där ni ser att det har varit en fördel om vi hade fått en fælles politik I Norden? Ja, definitivt. Så vil jo veldig mye av politikken vil uansett måtte avgjøres, tror jeg, nasjonalt. Ikke sant? Veldig mye av politikken vi snakker om her, den går på energisystem, den går på transport og sånn, jo av natur veldig, veldig nasjonal politikk. Men jeg tror at vi bør samhandle mer, og vi bør ha flere planer sammen, flere målsetninger sammen. Ikke sant? Og det påvirker jo ikke sant, hverandre veldig sterkt. Ikke sant? Vi snakker jo ofte om at vi har et energioverskudd I Norge som gjør at det vanskelig å få bygd ut en offshore vinden eller satsa på ny fornybar teknologi. Men hva skjer med kjernekraften I Sverige vil jo, og Finland vil jo påvirke Norge ekstremt mye. Så der tror jeg vi har behov for enda mer fellesskap da, I den videre planleggingen av norske og nordiske energi- og klimapolitikken. Ja, jeg absolutt enig med Karl Elisabeth her, fordi at Altså innenfor, det energi, innenfor fornybar energiproduksjon, så det jo ikke sånn at vi har en veldig felles strategi eller felles tilnærming til problemene. Tvert om, vi opererer som tre ulike land, egentlig. Fire, hvis du tar med Finland I dette systemet. Vi har ingen felles innretning på det. Energi Norge hadde et utgangspunkt for sin vinterkonferanse I vinter, hvor den snakket litt om dette med nordisk samarbeid. Det kom jo veldig tydelig fram at det lite felles nordisk samhandling på energisystemet. Og skal vi få en trygghet, forutsigbarhet for investeringer, for eksempel I ny fornybar energiproduksjon, ja, så må det være en felles plattform, I hvert fall en felles tenkning for å utnytte ressursene. Vi har ulike interesser som nasjoner, men det også I hvert fall ha noen langsiktige planer, hvordan vi tenker på dette I fellesskap, det tror jeg viktig. Bare som et lite eksempel, vi har en god nordisk situasjon nå, men hvis den politiske situasjonen I Sverige rundt kjernekraften forandres noe, og utfordres noe mer, og fases ut noe tidligere, så har vi et kraftproblem I Norden. Vi må bare erkjenne det, og da vil det påvirke og slå inn betydelig I hvilke muligheter vi har, for eksempel for å elektrifisere samfunnet. Så vi må nødt til å snakke mer sammen, lage felles tanker og prøve å gjøre det mer forenlig. Men bare for å legge til oss en ting, for jeg tror det ble sagt her om at man ikke skal... vi må også erkjenne at de nordiske landene veldig ulike. Ikke sant? Både ulike I dag og kommer til å være ulike også på sikt, både I vår forhold til hva slags styrke man har, men også bare utifra naturressursene som tilgjengelige og hvordan industrien ser ut I de ulike landene. Så det vil alltid være veldig sånn særegne deler I de ulike landene, men å finne noen områder der man skal samarbeide. En plan om et fossilfritt Norden, for eksempel. Diskusjon om et prisgulv veldig interessant. Noen sånne typer kan vel være et felles marked på innkjøp. Det kan man diskutere. Men også samtidig erkjenne at det noen ganske sånne vesentlige, naturgitte forskjeller mellom landene. Skal vi ta et par spørsmål fra salen, Anne? Det kan vi godt. Ja. Da må folk bare rekke opp hånda, og så det veldig fint om de kommer bort hit, hvis noen har noen spørsmål. Da kan du begynne, vær så god. Du må nesten reise deg opp, sånn at man kan, de som sitter og ser på hjemme eller på kontoret kan høre hva som blir sagt. Vær så god. Si hvem du Ja, jeg veldig begeistret for de elbilene. Men det bestandig noe som kan kanskje oppstå problemer allikevel. Jeg litt bekymret for batteriene. Etter hvert kan det bli veldig mange, mange brukte batterier. De kommer ikke til å være evig. Men kanskje kan si den tidens sorg. Det kan kanskje du svare på, Kari Kaske?
Ja, altså det jo en diskusjon som ofte kommer opp, og egentlig en diskusjon som jeg tror vi i stadig mindre grad trenger å være bekymret for, både fordi at vi ser at batteriene blir produsert på en bedre måte enn det de gjorde før, og blir også mindre miljøskadelig, men også fordi at det kommer opp et så stort volym at du får på plass ulike ordninger for at man får hentet det inn, resirkulert det som kan resirkuleres, og at du får en avfallshåndtering for det som god. Så det tror jeg vi i ferd med å liksom greie å håndtere på en veldig god måte. Dette peker egentlig mot et aspekt ved den diskusjonen som handler om evnen til å skape arbeidsplasser og jobber, verdiskaping rundt denne omstillingsprosessen. For der har vi jo ikke vært, vi ikke så veldig mange jobber knyttet til elbilpolitikken i Norge. Og det vel kanskje, jeg vet ikke om hvordan dere reflekterer rundt det, altså hvordan altså kunne man ha skapt mer aktivitet og arbeidsplasser rundt det, og det noen muligheter som ligger der nå i den fasen der vi står i dag? Ja, jeg tror det, selv om jeg ikke har noe sånn veldig utfyllende godt svar, men innenfor dette med å sørge for at vi har ressursene i en verdikjede, sørge for at ikke de går til spille eller må deponeres, det være seg batteri eller andre formål, som vesentlig. Vi står jo inne i en stor diskusjon i Norge om å finne et nytt nasjonalt område å deponere farlig avfall på. Vi burde jo egentlig ha en diskusjon om hvordan vi skal kunne klare å ta og bruke de ressursene inn i verdikjeden, holde de i verdikjeden og minst mulig deponering. Det inkluderer batterier. Der kunne vi, tror jeg, hatt mye mer teknologi, mye mer kompetanse også enn det vi har, og arbeidsplasser. Så det liksom litt av det. Så tror jeg kanskje ikke, altså erfaringen med transportsektoren bil, burde vi kanskje først og fremst overført til den maritime delen, maritim sektor, hvor jeg tror vi har mer naturlige fortrinn knyttet til å utvikle arbeidsplasser og gode teknologiske løsninger som bærer i fremtiden. Elisabeth? Ja, nei, jeg enig. Til det som går på avfall først, ikke sant? Et av de områdene som Norge jo henger litt etterpå når du ser ellers utviklingen i Europa, jo sirkulær økonomi, for eksempel. Og syne på hva som avfall og hva som ressurser og tenkninger rundt sirkulær økonomi tror jeg vil bare komme mer og mer i Norge også, at vi ser forretningsmulighetene som ligger der. Det noen industrimiljøer i Norge som langt fremme og som vi politikere har ganske mye å lære av, tror jeg, men som vi må fortsette å være med og skive fremover sånn at vi ikke, når vi først diskuterer det, bare diskuterer det utifra et sånt avfallsperspektiv, men heller fra et markeds- og ressursperspektiv, tror jeg. Så på det med elbil og batterier, altså, det jo vi ser jo nå at vi har begynt å produsere batterier for eksempel til skip noen steder. Ikke sant? Jeg husker ikke akkurat hva det heter, den fabrikken i Trondheim, men som produserer batterier som skal i ferger. Som jo et viktig skritt. Det kan også være knyttet til infrastrukturen. Det ganske massiv infrastruktur som skal bygges opp, og som ofte synes at vi underkommuniserer litt den enorme omstillingen. Ikke sant? Hvis vi ser for oss da, et fossilfritt Norge eller Norden, hvis vi ser for oss en full elektrifisering av samfunnet, at vi faktisk mener at fremtiden er elektrisk, det er vanvittig stor omstilling som skal gjøres i Norge på veldig få år, og det er klart at det kommer til å sette folk i arbeid også. Den jobben skal også gjøres, og det skapes noen arbeidsplasser og noen marked der i det. Jeg kom bare på en ting. Det er flere spørsmål fra salen, men det var en ting jeg kom på. Norden er jo ikke et tema som veldig på en måte oppe på agendaen i media i Norge. Og så jeg skulle gjerne hatt at dere sa litt om hvilke forum dere tenker man kan diskutere alle de gode forslagene som er kommet her. Grunnen til at Klimastiftelsen i det hele tatt, da vi kom på dette temaet, var jo fordi at vi kom i kontakt med Utenriksdepartementet, som har gitt oss støtte til å ha dette arrangementet, og vi synes det var en kjempeide egentlig. Så, men hvilke fora tenker dere at man kan diskutere dette for å få noe progresjon? Ja, vi har jo etablert Nordisk Råd da, som en sånn politisk fellesarena, men... Vet du, men skjer det mye der da? Nei, det gjør ikke det. Nei. Ja vel, altså det gjør jo ikke det. Men jeg tror ikke la Nordisk Råd bli et symbol på den samhandlingen vi ønsker på dette området, for eksempel i Norden. Fordi det har vært alt for dårlig. Vi samhandler ganske bra i Norden på en rekke andre områder, men ikke på dette. Her er det fordi, tror jeg, vi har noen nasjonale interesser som bryter ned, skal vi si, lager noen barrierer for samarbeid. Et eksempel er jo fornybar energi.
Altså det I Norge så en sånn egeninteresse av å beskytte fornybar energi til for eksempel kraftforedlende industri. Kunne vi I større grad samarbeide, finne en felles plattform for utvikling av fornybar energimarkedet, sikre kraftforedlende industri som både Sverige og Norge sånn sett opptatt av I forhold til et verdiskapningsperspektiv, så kunne vi bygge ned barrierer for et godt samarbeid på det feltet som et eksempel. Det andre jo bil, altså det som kommer nå på elbil, transportsektoren og så videre, hvor det bør, ikke sant, det bør være samarbeid. Du bør, uten at det skal hindre farten nå, snakke om hvordan vi skal samordne oss I dette, for vi jo et marked og et system egentlig. Og mest mulig fellestrekk I det systemet vil være en fordel. Så vi må bygge ned barrierer og bygge broer mellom, for de samtalen. Og så tror jeg da at det dere gjør nå, jo også et godt initiativ for et sterkere samarbeid I tida fremover. Det noen som virkelig kan tvinge oss politikere, så jo, skal vi si, organisasjoner med klimaperspektiv veldig gode og veldig bra pådrivere I den politiske samtalen. Det jeg helt enig I. Jeg tror altså, Nordisk Råd viktig, og vi kan jo ta den ballen også inn der og sørge for. Altså, det jo mulig å være med og dytte videre akkurat det her fokuset, og at man setter seg noen mål der. Men jeg tror liksom, det arbeidet som dere gjør kan jo utfordre dere tilbake. Et samarbeid mellom Klimastiftelsen og Concito og Fores på det her tror jeg vil være lurt og viktig. Det samme innenfor for eksempel si energisektoren. Kan du få til et nordisk samarbeid I større grad som munner ut I noe? For det må liksom, selv om statsministernivået ekstremt viktig, så tror jeg det må liksom ligge noe I bånd da, som man kan bygge på. Og det ofte der det tenkes klokest også rundt det. Da får vi et spørsmål til her. Du må si hvem du men du får ikke mikrofonen frem og passe tida her. Leif Nergård heter jeg, representerer Norskan Partners. Jeg synes det viktigste budskapet fra vår svenske venn var det må være kosteffektivt. Hvis ikke vi kosteffektive på det vi driver med, så har vi alvorlige handicaps til å nå målen. Og da det for meg veldig interessant at det bildet som vi så vist over de norske utslippene var bruttotall. Hvis vi ser på Miljødirektoratets tall, så viser de at den voksende norske skogen absorberer halvparten av disse utslippene. Og den vokser helt av seg selv, uhyre kosteffektiv. Så spørsmålet til politikerne, hvordan vil de støtte opp under denne kosteffektiviteten og øke den videre? Skog. Lagring av karbon I skog. Et kjempestort tema. En korte svar fra dere to. Det et stort og viktig tema. Jeg synes vi har jo med det perspektivet som skogen gir. Både I forhold til det å være et karbonlager, men også hvordan vi kan utnytte skogen til å nå klimamessige mål. For eksempel fornybar, altså dette med biodrivstoffproduksjon, etc. Eller nye områder som kan erstatte fossile ja, karboner. Altså, jo mer jeg har jobbet med det her, jo mer jeg har blitt opptatt av at vi må sette oss mål som handler om at vi skal bli fossilfri. Så selv om på en måte skogen henter opp CO2, det viktig, men du må også sette mål og jobbe systematisk for å gjøre deg selv uavhengig av fossil energi. Og det mener jeg egentlig det mest sentrale. Der kan skogen hjelpe I kraft av å være et produkt som kan erstatte olje. Og det bør vi satse mer på. Det andre momentet at selv om vi skal være kostnadseffektive, så må vi også være konkurransedyktige. Og de to henger ofte sammen. Men det også det å gjøre de tiltakene som vil innebære at vi konkurransedyktige på sikt gjennom å utvikle nullutslippsløsninger, gjennom å utvikle fossilfrie løsninger. Og da vil det ikke være tilstrekkelig å tenke at skogen kan hente opp CO2 for å sikre at Norge konkurransedyktig nasjon også I 2030 og 2040 når Kina og de andre landene har løpt fortere enn det vi har gjort. Vi har, Lars-Henrik viste et par sånne grafer fra nasjonalbudsjettet. Oljepengeinnfasing I de siste 10-15 årene som har vært enestående. Og så nå blir Norge et mer normalt land. Hva slags betydning får dette, tror dere, for den sektoren her I denne stortingsperioden vi nå går inn I? Mindre penger. Altså, mindre penger betyr at vi må det blir mer krevende I hvert fall å sette sammen statsbudsjettene. Og det blir en sterkere diskusjon om hvordan vi prioriterer bruken av midler og ressurser.
Og da får vi også kanskje mer fram dette omstillingsbehovet, perspektivet, I litt mer sånn riktig bilde også. Fordi det viktig å fokusere da på alternativene for verdiskaping, altså på sikt. Så det kan generere den debatten mer fruktbart og mer tydelig, tror jeg, I det perspektivet. Vi har kunnet lene oss litt tilbake nå og sagt at vi bare, eller vi, det vel helst andre som sier det, pøser på med oljepenger, og så løser vi problemene på den måten. Ja, nei, jeg tviler om at den stortingsperioden vi går inn I nå vil nettopp markere et sånt skifte I både I bruken av oljepenger, men også I synet på hvordan oljepengene skal være sentral I norsk økonomi, og oljeindustrien skal være sentral I norsk økonomi I årene som kommer. Så vi står for et ganske stort skifte, og det et vindu som lukkes raskt på om vi klarer den omstillingen også godt nok, som gjør at vi får bygd opp de arbeidsplassene og de næringene som vi skal lene oss på lang sikt. Bare en ting I tillegg til det, fordi at det må I løpet av denne stortingsperioden I hvert fall komme en diskusjon på hvordan vi skal finansiere et enten fossilfritt eller karbonnøytralt samfunn. Fordi vi henter jo inn veldig mye av avgiftene til staten via det fossile. Så det å finne et system for hvordan vi langsiktig tenker uten å forstyrre markedene, tror jeg ganske vesentlig I den sammenhengen. Godt sagt, Anne. Ja. Da tar vi ved veis ende, hvis ikke det var noen flere som hadde et spørsmål. Da vil jeg bare takke dere som har vært innledere, og ikke minst dere som kom fra nabolandene våre. Dette jo et tema vi burde fortsette å diskutere. Og da det naturlig selvfølgelig å takke Utenriksdepartementet også, som satt oss på ideen, og som hjalp oss med å få finansiere og få tak I gjester til å komme her. Takk også til Kavli-fondet, som alltid vår gode støttespiller, og til dere publikummere som... har suttet I 2 timer og lært noe nytt. Så skal neste klimafrokost, den skal være I Stavanger, og da tema oljenæringen I klimaendringenes tid. Den skal være på Sølvberget Kulturhus og Bibliotek midt I byen. Etterpå det, 8. november, da vi tilbake her på Grand Hotel med tema luftfart og tekstfri I lys av Parisavtalen. Så der det mye skummelt å diskutere. Så, og hvis ikke alle som sitter I salen her allerede abonnent på energi og klima, så jo det vårt nettsted som vi sender ut et nyhetsbrev på hver fredag morgen klokka 7. Gratis, der dere får oppdatering på hva som har skjedd I verden gjennom noe vi kaller 5 på fredag, og også alle nye nyhetsartikler vi har lagt ut I løpet av uka. Så gå inn på energi og klima I bunnen der, og bli abonnent gratis på energi og klima. Klimafokusen blir lagt ut på YouTube og på Facebook-siden vår, så bare last den der hvis dere har lyst til å se den om igjen. Ute på flygelet så ligger det rapporter, klima som finansiell risiko, som Klimastiftelsen ga ut I vår. Der det mye nyttig kunnskap. Så det mat. Der så mye mat igjen nede I enden av rommet her. Ta med dere hjem til lunsj, ta med dere tilbake på kontoret, slik at det ikke blir liggende noe igjen som ikke blir spist. Tusen takk alle sammen. Ja.